א גוט מארגן, דאנערשטאג, פרשת פנחס, שבעה עשר בתמוז. היינט איז א תענית, ס'איז א פאסט טאג, און מען פאסט נישט וועגן איין story וואס איז געשען, multiple stories זענען געשען, חזל פארציילן פינף זאכן וואס האט פאסירט שבעה עשר בתמוז וואס מען credit דעם תענית פאר. די ערשטע זאך וואס איז געשען איז אז די משה רבינו איז אראפגעקומען און געזען ליידער די אידן האבן זיך פארזינדיגט דארטן נאך פערציג טעג וואס ער איז געווען אין הימל, ער קומט צוריק אראפ אונטן און ער האט געזען א שרעקליכע זאך, די אידן האבן אויפגעגעבן אויף אים, זיי האבן נישט זיי האבן נישט זיי האבן נישט אויסגעווארט אויף אים, און זיי האבן ליידער געדינט די עגל, וואס מפרשים רעדן שוין וואס די עגל איז געווען, basically זיי האבן געזוכט נאך א משה, זיי האבן נישט געהאט נאך א משה, האבן זיי געוואלט create ן אז די עגל גייט זיין אונזער משה, ער גייט אונז זאגן וואס צו טון, ער גייט אונז, און זיי האבן נעבעך געווארן פארזינדיגט אין דעם, און משה רבינו איז געגאנגען דעמאלטס און האט צעבראכן די לוחות, און ווייל די לוחות, די הייליגע לוחות וואס די אייבערשטער האט געגעבן איז צעבראכן געווארן, פאר דעם מאכט מען דעם תענית. דאס איז איין איין reason. נאך א reason איז ווייל די קרבן תמיד האט זיך געענדיגט. ס'איז געווען א שטיק צייט וואס ס'איז נישט געווען גענוג קיען, ס'איז נישט געווען גענוג פרים, און מ'האט געדארפט ענדיגן די קרבן תמיד, פאר דעם אליינס איז ווערד א תענית. נאך א זאך איז ווייל די ווענט פון ירושלים האט מען, מ'האט עס גע breached, דאס טייטש וואס דאס האט גע lead פון דעם אז מ'האט צום שפעטער האט מען חרוב געמאכט דריי וואכן שפעטער דעם תשעה באב דעם בית המקדש. און די פערטע זאך איז אז א רוימישע פערסאנאל איז געגאנגען און פארברענט די ספר תורה. און די פיפטע זאך איז אז מ'האט אריינגעלייגט עבודה זרה אינעם היכל. רחמנא לצלן. און אויף די אלע פינף זאכן זענען ווערד געווען אז מ'זאל institute ן אז כלל ישראל זאל האבן א תענית ציבור טויזענטער יאר שפעטער, היינטיגע צייטן, twenty twenty five, האסט געהאט אינזינען צו נעמען דעם sandwich מיט די pickles אינעווייניג? ניין! ווייל אונז געדענק מיר צוריק וואס איז געשען דעמאלטס, און אונז האף מיר און אונז ווארט מיר אז הימים האלו נהפכו זאל נהפך ווערן מאבל ליום טוב, מיגון לשמחה, און אם ירצה השם האפענטליך העט מען נאך דעם תשעה באב טאנצן צוזאמען אין ירושלים. דאס איז די נעקסטע תענית, אבער האפענטליך האפענטליך איז דאס שוין די לעצטע תענית אין גלות. און שוין גענוג, מ'זאל נישט האבן קיין טענות מער, ס'זאל אלעס זיין אן קיין טענות אן קיין מענות, מ'זאל האבן נאר גוטס. און וואס נאך? יא. so אונז גיימער היינט, היינט האבן מיר נישט קיין coffee דא, ווי גמרא סיין, און מיר האבן נישט קיין אפילו די date, יעדער זאל וויסן פון לכתחילה אז ס'איז דאנערשטאג פרשת פנחס, און וואס נאך, יא, די היינטיגע שיעור איז גע sponsored דורך ידידינו ר' מענדי גאלד, ער האט חתונה געהאט די וואך, דאס איז געווען א חתונה, איך זאג ענק, ידיד נפשי מענדי גאלד איז א זון פון רבי יעקב שמשון, א ברודער פון צאלי און יואלי און אלע די גאנצע משפחה, א גאלדענע משפחה ממש. און די חתונה איז געווען, איך וויל ענק זאגן א חופה, וואס איך שוין לאנג נישט געזען א חופה, וואס מען האט געטאנצן בשעת'ן חופה, שוין אמאל געהאט אזא זאך? מען האט געטאנצן בשעת די חופה, קודם האט מען זיך אויסגעוויינט גוט, און נאכדעם ביי די ברכות, צווישן יעדע ברכה, האט מען געמאכט א געהעריגע רקידה, און די חתן האט געטאנצן אויך, און ס'איז געווען עפעס א מעמד גאולה. און איך פארצייל עס טאקע יעצט אין שבעה עשר בתמוז כאטשיג די חתונה איז שוין געווען צוויי טעג פריער, ווייל ממש מ'האט געפילט דארטן וואס דאס מיינט פון וויינען צו שמחה, פון א טרויער צו די גרעסטע שמחה. פון די חופה האט מען באגלייט די חתן כלה ביזן יחוס שטיבל, בתופים אזוי האט אויסגעזען ווי א ווי א הכנסת ספר תורה. מ'האט געטאנצן די גאנצע וועג, די גאנצע עולם, הונדערטער מענטשן האבן געטאנצן. האט אויסגערופן דארטן מיין cousin ר' משה פרידמאן, הרב ר' משה פרידמאן די גבאי, און ווען מ'האט אים אויפגערופן דארטן פאר א ברכה, האט מען זיך גענומען זינגען שלום שלום צווישן י, מ'האט געטאנצן, ווייל מ'זעט שוין די energy פון כלל ישראל ווי יעדער איינער וויל נאר מ'זאל לעבן בשלום, ווייל דאס איז דאך די תיקון פון די פון די גלות. ווייל מ'איז זיך נאר, מ'איז דאך נאר געווארן פארטריבן וועגן, וועגן שנאת חינם. איז די תיקון איז אהבת חינם, אז שנאת חינם האט געמאכט די גלות, איז אהבת חינם איז מקרב די גאולה. דאס האט מען ממש געזען דארטן, די אהבת חינם פון איינעם צום צווייטן דארטן, גוטע ידידים וואס איך האב שוין נישט געזען פאר יארן לאנג, האב איך געטראפן דארטן. געטראפן זאבי פריד, ער זאגט מיך wow, איך האב געמיינט איך האב sponsor ט די שיעור און פערטיג. עשית לי את רעכניץ, זאגט ער מיך, האסט מיך געמאכט רעכניץ. ער באקומט שוין phone calls פון די גאנצע וועלט, פון ארץ ישראל, פון איבעראל, מענטשן call ן אים אן זיך באדאנקן פארן sponsor ן די שיעור. אויך האב איך געטראפן רבי יצחק לעבאוויטש, וואס האט אויך פון זיין, וואס זיין טאטע'ס יארצייט איז געווען די וואך, האט מיך אויך געזאגט פון איבעראל. ס'איז אן אינטערעסאנטע זאך, די שיעור איז אז ס'געשענט יעדן טאג, און טויזנטער מענטשן טוען אריין הערן עס צו. כ'האב נעכטן האט מיך איינער געזאגט דארטן, א חשוב'ע, איינער פון די גרויסע רעבעס פון היינטיגע צייטן, זיין אייניקל, זיין טאטע איז אויך א גרויסע חשוב'ע רב, און מ'זאגט איך הער צו דעם שיעור יעדן טאג, ס'האט מיך ממש, ס'ברענגט מיך אריין אזא חשק אין לערנען, אז איך לערן שוין אנדערע זאכן אויך ארום און ארום. האב, און אזוי זאג איך אים, האסט געזאגט פאר דיין טאטע? זאגט ער, יא, מיין טאטע ווייסט. אפאר מינוט שפעטער טרעף איך זיין טאטן דארטן, זאגט מיך, פשי וואס דו טוסט מיט דעם שיעור איז, האסט נישט קיין אהנונג וואס דו טוסט. זאג איך, דיין זון האט מיך יעצט געזאגט אז ער הערט אויס, אה, כ'האב אזא הנאה צו הערן, זאג איך, האסט נישט געוואוסט? עפעס האב איך שוין יא געזאגט, אבער איך האב נישט געוואוסט מיט א קביעות, פונקט דעמאלטס קומט זיין זון און זאגט מיר, ער געבט זיך א רוף צוזאמען אונז דריי, אז איך הער אויס דעם שיעור, דער טאטע האט געזאגט איך האב אזא הנאה, גיי ווייטער אן, האסט געזאגט פאר זיידי? זאגט ער, ניין נאכנישט, זאג פאר זיידי, איך מיין ער האט הנאה און איך האב זיכער הנאה, איך האב זיכער הנאה, so שכוח שכוח, די הייליגע חשוב'ע צדיקים, און מזל טוב פאר מענדי, און מזל טוב פאר די משפחה, און די כלה, און די גאנצע עולם, מ'זאל זיך אייביג קענען זען אויף שמחות, מ'האט געזען אזויפיל אידן דארטן, אזא מין שמחה וואס איז געווען דארטן, געטראפן דארט וועלוול קירשנבוים האב איך געטראפן דארטן, וועלוועלע פון ארץ ישראל, און ער זאגט מיך, זאלסטו וויסן, זאלסטו וויסן טון, וואס דו טוסט מיט דעם, גייט נישט אריבער קיין טאג, ער הייבט אן צו זאגן, גייט מיר נישט אריבער קיין, איך הער דעם שיעור, איך דארף טאקע אנהייבן צו הערן דעם שיעור נאכאמאל. על כל פנים, א זיסער איד, קיצור דארטן, על כל פנים שוין, ס'זאל נישט מאריך זיין צו לאנג, מ'דארף זיך אביסל, אביסל אראפנידערן די dial פון פון שמחה. אבער תורה שמחה דאס מעג מען ביז תשעה באב. תשעה באב מעג מען אויכעט נאר געוויסע זאכן. so לאמיר אריינקריכן דא, און מען גייט אנהייבן פנחס יום חמישי כ ו, twenty six רבונו של עולם, כ ו י ג, י ג איז די י ג מידת הרחמים, אדישם אדישם קל רחום וחנון, ארך אפיים ורב חסד ואמת, וואס? ס'איז דאך ממש בענינא דיומא. שוין לאמיר אריינגיין פנחס כ ו, און דא וועט מען זעהן א אינטערסאנטע ראיה פון רש י אויף די אונגערישע אידן. what? וויאזוי? מ'וועט שוין זעהן. זאגט דער פסוק אזוי, קאפיטל י ג, קאפיטל כ ו פסוק י ג, לזרח משפחת הזרחי, ער רעכנט דאך אויס דא די נעמען פון די משפחות וואס מ'האט געציילט דא, זאגט ער לזרח משפחת הזרחי, לשאול משפחת השאולי, זאגט רש י לזרח היא צוחר, לשון צוהר. זעהט מען דא אז צוחר און צוהר, אין אונגעריש א ח זאגט מען א ה, צוהר, זעהט מען אז מ'קען זאגן צוחר איז צוהר, און צוהר מיינט זוהר, שיינען, און זרחי מיינט אויך שיינען. און אינטערעסאנט די די און די די רש י רעכנט אויס אז עס פעלט דא סערט משפחות וואס זענען פארלוירן געווארן געהארגט געווארן אויפן וועג צוריק ווען די אידן זענען נאך אהרן הכהן איז נסתלק געווארן, איז די ענני הכבוד אוועקגעגאנגען האבן זיך אידן זיך דערשראקן און מיר גייען מיר צוריק, זיי האבן צוריק געלאפן אכט stops, די בני לוי זענען נאכגעלאפן און ס'איז געהארגעט געווארן דעמאלטס אפאר משפחות, און וועגן דעם פעלט אפאר משפחות דא. אבער מ'גייט ווייטער דא. לזרח זרית זרח, לשאול זרית שאול. אלה משפחות השמעוני, דאס איז די משפחות פון די שמעונים, 220 ומאתים. נעכטן האב איך געטראפן א איד דארטן, זאגט ער אז ער איז געווען ביים, אז ער איז געגאנגען מתפלל זיין ביי אור החיים הקדוש'ס ציון, זיין טאכטער האט געדארפט זיך געמוטשעט מיט עפעס קינדער, און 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 איז געגאנגען דארטן, נישט ביי די יארצייט, סתם געגאנגען איינרייסן ביים אור החיים הקדוש, so האב איך אים געפרעגט וואס עפעס דווקא ביי אור החיים הקדוש, זאגט ער איך feel connected, איך לערן יעדן טאג אור החיים הקדוש, so ווען איך ווען איך גיי, דאס איז א פלאץ ווי איך גיי אייביג, איך גיי צו אור החיים הקדוש, אבער דאס מאל האב איך געוואוסט מיין מיין טאכטער האט זיך ארומגעמוטשעט אפאר מאל, מיט פראבלעמען מיט זאכן, האב איך זיך אויסגעוויינט דארטן, און מיין טאכטער האט געהאט א קינד, זאגט ער נעכטן, פארציילט ער מיך ביי די חתונה, נעכטן האט ער, איך מיין די טאג פון די יארצייט פון אור החיים הקדוש, האט זי געהאט די קינד, א מיידעלע, מזל טוב, און האב איך געזאגט wow, ס'איז א מורא'דיגע זאך צו זיין בקשר מיט די אור החיים הקדוש אויף אזא פארנעם אז מ'גייט, דאס אליינס האט דיך געהאלפן, אפילו ביסט נישט געגאנגען צום ציון, דאס אליינס האט געקענט, זאגט ער יא, מענטשן, ס'דא מענטשן וואס ווערן מקושר צו א צדיק. ס'האט זיך אנגעהויבן צו רעדן וועגן אור החיים הקדוש, זאגט ער ס'דא מענטשן וואס זענען אזוי מקושר צו ר' שמעון, אזוי מקושר צו ר' שמעון אז זיי רופן אים שוין שימי. so, זעה איך דא, אייער משפחת השמעוני, ניין, but מ'זאגט, מענטשן ווערן מקושר צו א צדיק איז א מורא'דיגע זאך, מ'קען פועל'ן דעמאלטס, אפילו מ'גייט נישט צום ציון, מ'קען פועל'ן דעמאלטס צו א לעכט, דער צדיק ווייסט דאך וועלכע נשמה ווערט מקושר צו אים. אייער משפחת השמעוני, שניים ועשרים אלף ומאתים, דאס איז געווען 22,200, רש"י זאגט שוין אז דאס איז ווייניגער וויפיל ס'איז געווען, original number איז געווען 59,300, כמעט 60,000, און ליידער זענען אוועקגעגאנגען 24,000 וואס זענען געשטארבן ביי די מגיפה, וואס זענען געפאלן פון שמעון, פון שבט שמעון. אילן זרעי שמעון, עשרין עשריין אלפין ומאתים. פסוק ט"ו, בני גד למשפחותם, ביי די קינדער פון גד, זייער משפחות לצפון, משפחת הצפוני, לחגי, משפחת החגי, לשוני, משפחת השוני. בני גד לזרעיותיהן, לצפון זרעי צפון, לחגי זרעי חגי, לשוני זרעי שוני. פסוק ט"ז, לאזני, משפחת האזני, לעירי, משפחת העירי, זאגט רש"י אז לאזני, וואס טייטש א אוזן? א אויער, right? זאגט רש"י, אומר אני, איך זאג, שזו משפחת עצבון, ווייל ס'שטייט דאך דארטן ביי די יורדי מצרים שטייט משפחת עצבוני, ווער איז דער עצבון, ווי איז ער יעצט דא? זאגט רש"י אז דאס איז אוזן משפחת עצבון, זאגט רש"י ואיני יודע, איך ווייס נישט, למה לא נקרא משפחת שמו, פארוואס האט מען נישט אויסגערופן זיין נאמען אזוי ווי שטייט לעצבוני? זאגן שוין ספרים הקדושים אז ס'דא א גמרא וואס דערציילט פארוואס האט מען די fingers באשאפן שפיציג אויף אזא size, אז טאמער איינער הערט לשון הרע זאל ער אריין שטעפן זאל זיין perfect size אזוי ווי AirPods, אריין שטעפן פלופ און נישט צו הערן, ווייל אויערן קען מען נישט אליינס צומאכן, אויגן קען מען צומאכן אליינס, א מויל קען מען צומאכן אליינס, אבער אויערן קען מען נישט צומאכן אליינס, ווען מען קען ווען יא וואלט מען אריין געפלאפט אזוי ווי די שפיגלעך וואס מאכן זיך צו, פלופ, זיך געמאכט צו, כ'רעד צו דיך, כ'רעד צו דיך, האלא, וואס? אזוי אזוי היינט מ'נעמט אראפ די AirPods, כ'הער נישט, וואס? מ'נעמט אראפ, so, על כל פנים, די fingers איז געמאכט געווארן צו צודעקן די אויערן אז מ'זאל נישט הערן קיין שלעכטס, מ'זאל נישט הערן קיין שלעכטע negative זאכן, אזוי צום משל היינט לערנען זוהר זייער אינטערעסאנטע זאכן, ווי important ס'איז די power of speech. okay, לאירוי, לאזני לזרז, אזני לאירוי זרז ארי. לארוי, למשפחת הארוידי, לאריילי, משפחת האריילי, לארוי זרז ארוידי, לאריילי זרז אריילי. יעצט גיימיר אריין אין נביא, נביא גייט זיך יעצט ענדיגן די הפטורה, וואס דא איינער פון די תלמידים האבן מיך יעצט aware געמאכט, אז ס'איז דא א הערליכע ניגון פון אברהם חיים גרין, ער זינגט 8 יאר צוריק די גאנצע הפטורה, לא בריח, און די גאנצע זאך אנגעהויבן פון קנא קנאתי איז עיין שם, יעצט איז דאך די ניין טעג, so אויב איינער האט עס, ס'איז 3 וואכן, so איינער האט עס אויף ספירה music, נע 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 קנא קנאתי, נא, אבער ער זינגט עס זייער שיין, הערליך שיין, און וואס? אין 3 וואכן ארום זאל מען זיך דערמאנען, זאל עס קענען צוריק הערן, okay. זאגט די ענדיגט די פרשה דא אז אלישע ווען ער געהאט דארטן האט ער געהאט דארטן 12 פאר מיט בקר, און אזוי ווי אליהו הנביא האט אים געזאגט קום מיט מיך, האט ער געזאגט לאמיך גיין זאגן גוטע נאכט, גוטן טאג פאר טאטי מאמי, לאמיך געבן א קוש, און איך קום שוין, און ער קומט צוריק, וישב מאחריו, דא האלט מען עס יעצט, מלכים א', קאפיטל י"ט, פסוק כ"א, וישב מאחריו, און זיך צוריקגעקערט פון אים, ויקח און ער האט גענומען את צמר הבקר, ער דארף דאך שוין נישט האבן יעצט, האט ער גענומען די פאר רינדער דארטן, און ויזבחהו און עס געשאכטן, ובכלי הבקר, און מיט די כלים פון די רינדער, וואס אלע די כלים וואס איז געזעצט, האט ער האט ער געמאכט א א האט ער בשלם האט ער געקאכט מיט זיי א בשר דאס פלייש, ויתן לעם, געמאכט א גרויסע party דארט און עס געגעבן פאר די פאלק, ויאכלוהו, און זיי האבן געגעסן, ויקם נאכדעם האט ער זיך אויפגעשטעלט וילך אחרי אליהו, און איז נאכגעגאנגען נאך אליהו, און נישט סתם איז ער נאכגעגאנגען אזוי ווי א חסיד וואס לויפט נאך א רבי, נאר וישרתהו, ער האט געוואלט זיין משרת, ער האט געוואלט זיין גבאי אויך. זעט מען פון דא אז אז ווען איינער איז א חסיד איז זייער א שיינע זאך, אבער איינער באדינט דעם רעבן איז נאך א נענטערע זאך. מ'האט גערעדט וועגן וועגן ר' משה גבאי פריער, ער באדינט, איינער וואס באדינט א צדיק האט א גרויסע כח. וישרתהו, מ'זעט אסאך מאל צדיקים וואס זענען נישט געווען די קינדער פון יענע רבי און זענען געווארן רעבעס, זענען געווען משרתים פונעם רבי. רבי ר' הערש משרת, איז ר' הערשלע מרימינוב, וואס איז געווען א משמש בקודש פון רבי הענדל מרימינוב, און ער איז געווארן נאך דעם רבי, ער האט געהייסן רבי הערש משרת האט מען אים גערופן, און רבי שייעלע איז געווען גבאי אין ליסקא. און און דארטן נאכדעם האט מען אים אויפגענומען, מען האט אים געוואלט אויפנעמען אלס ליסקא רבי, אבער ער האט נישט געוואלט קיין מחלוקת, איז ער געלאפן קיין קערעסטיר, אין א קליינעם דארף, א unknown שטעטל, ווער האט געוואוסט וועגן דעם, דארטן געווען נאר די דורכים פלעגן זיך דרייען דארט און פרעסן, געווען א קליין שטעטעלע, זיך אריינגעזעצט דארטן, little did we know אז קערעסטיר וועט זיין די זאך. שוין, זאגט יעצט די פסוק, די הייליגע תרגום, וטב מבשרוי, עס איז צוריקגעקומען פון דארטן פון אונטער אים, נשאי ווי אספדן תוראי והד מאי, און מבמוני תוראי, מיט די כלים פון די אקס, בשל להון בשרו, האט ער געקאכט דעם פלייש, ויהב לעמו צו געבן פארן פאלק, ואכלו זיי האבן זיך געגעסן דארטן, וקם און זיך אויפגעשטעלט, ואזל בתר אליהו און געגאנגען נאך אליהו, ושמשי און האט אים באדינט. זאגט די זאגט די so ביז דא גייט די הפטורה, אבער די חק כדי צו ענדיגן לייגט ער צו נאך די פאר פסוקים. און די פסוקים גייט ווייטער מלכים א' קאפיטל י ט הייבט מען יעצט אן קאפיטל כ. ובן הדד, בן הדד איז געווען די קעניג פון ארם, מלך ארם, די קעניג פון ארם, קבץ את כל חילו האט צוזאמגעזאמלט זיין גאנצע פארמעג, זיין גאנצע מיליטער, ושלושים ושניים מלך איתו, ער האט מיטגענומען 32 קעניגן, אזא alliance, allied forces, זיי האבן געהאט 32 קעניגן מיט אים, וסוס ורכב, אלע האבן געהאט מיליטער דארטן, וואס הייסט פערד און וואגענער, אזוי ווי היינט צו זאגן טאנקען פון אלע מיליטערן, ויעל און איז ארויפגעגאנגען ויצר און האט באלאגערט על שומרון, דעם פלאץ פון שומרון דארטן וילחם בה, און ער קומען מלחמה האלטן מיט איר. ובר הדד מלכא דארם, כנש את כל משריה עשה, ותלתין ותרין מלכין מלכין עמיה, ער האט גענומען 32 מלכים מיט אים, וסוסוון ורסיכן מיט פערדן און טאנקן מיט אלע, וסלק וצר השומרון, און זיי ארומגענומען דעם שומרון און זיי האבן זיך גענומען דארטן רייצן דארטן, והגיח קרבה בה און ער האט, they waged war, זיי האבן אנגעהויבן א war, זיי האבן אריינגעבראכן דארטן און זיי האבן אנגעהויבן א war דארטן, וישלח מלאכים אל אחאב מלך ישראל העירה, זיי האבן געשיקט שליחים צו אחאב דער קעניג פון ישראל אין שטאט אריין דארטן, ושלח את גדעון לבת אחאב מלכת ישראל לקראתו, ויאמר לו, און ער האט געזאגט פאר אים, כה אמר בן הדד, אזוי האט בן הדד געזאגט, listen closely, כספך, דיין זילבער, וזהבך און דיין געלט, דיין גאלד, לי, דאס איז מיינע, ונשיך, און דיינע פרויען, ובניך הטובים, דיינע גוטע קינדער, לי הם, געהערן צו מיר. In other words, קענסט דיך avoid ן מלחמה דא, געב זיי אלע אהער און פערטיג. ואמר לה כדנן אמר בר הדד, כספך וזהבך דלי, ונשך, ובנך שפיראיו, דלי אינן, מיינע. און אחאב האט געזען דא אז ער קען זיך נישט קעגן שטעלן צו קעגן אזעלכע גרויסע חברה דא, וואס האט ער געטון? ויען מלך ישראל ויאמר כדברך אדוני המלך, אזוי ווי דו זאגסט אדוני המלך איך געב מיך אונטער, האט אויפגעהויבן די ווייסע flag, לך אני, איך געהער פאר דיר, וכל אשר לי און אלעס צו מיר, ווייל ער געמיינט אזוי וועט ער קענען avoid ן war. למעשה האבן די אחאב'ס חברה, האבן די בן הדדים יא אנגעהויבן א ערנסטע קריג דארטן, און אחאב האט אויסגעהארגעט די אלע חברה, און ס'איז געווען א קריג דארטן, אחאב האט אויך פארלוירן, but רוב די בן הדד זענען געלאפן פון דארטן, און צו אלע חרוב געמאכט דארטן. so דאס דערמאנט מיך אביסל, ס'איז דא אין די United States איז דא איין state וואס הייסט האוואי, האסט שוין אמאל גערעדט וועגן דעם? האוואי, האוואי, דארטן באגריסט מען זיך aloha, אזוי באגריסט זיך איינער דעם צווייטן. דארטן האט געוואוינט דארטן א population אמאל דארטן, וואס אמעריקע איז plain און simple געגאנגען און ארויסגעטריבן פון דארף, און געזאגט ס'מיינע לי הם, כספך וזהבך לי, דיינע beaches און דיינע coconuts זענען מיינע, ונשיך ובניך הטובים לי, אזוי האבן די אמעריקאנער געזאגט. און דארטן איז געווען א קעניגן, א queen, וואס זי האט געזען אז זי קען זיך נישט קעגן שטעלן קעגן אמעריקע, און אז אמעריקע זאגט דאס, האט זי געמאכט א חשבון אזוי, אז איך זאג ניין, גייט אמעריקע מלחמה האלטן מיט מיר, ווי קען איך א קליינע אינזל דא מלחמה האלטן מיט אמעריקע? האט זי געזאגט okay, איך געב אויף, נעם עס, אבער איך בעט דיך איין זאך, האלט די הלכות, די laws פון האוואי. און אמעריקע זאגט sure! א בלינק מיט די אויגן, מען האט עס איינגענומען, און מען האט זיי דארטן אויסגעפייניגט און געמאכט into second class citizen, עד היום הזה זענען זיי דארטן second class citizen, זיי זענען די original indigenous people, וואס זיי זענען די ארבעטער, זיי זענען די Mexicans דארטן, און די אלע ווייסע חברה זענען אנגעקומען, זיי זענען די מלכים, זיי own ען די properties, ווייל די Hawaiians האבן געהאט א law אז מען קען נישט own ען property, ווי האסטו א רעכט צו own ען property, דאס איז גאט'ס, דאס איז דאס איז גאט'ס ערד, דאס איז דיינס, דו קענסט עס own ען, דאס דו own סט עס. און די אמעריקאנער האבן געזאגט, יא, אונז האבן מיר עס. דו גיי, דו האלטסט דיין פרומקייט, לשיטתך, דו האסט גארנישט, איך האב יא אבער. און אבער ס'קומט אויס למעשה, די גרויסע hotel chains, די Hilton און Sheratons, זיי האבן beaches, און זיי האבן געוואלט מאכן private beaches. דאס האבן זיי גע fight געפערליך, ס'הייסט private. דאס איז די ים, די ים איז נישט דיינס, דאס איז דאס איז א חלק פון די ים. און דאס האבן זיי יא געוואנען, און עס איז טאקע, מען האט זיך גע fight פאר יארן לאנג. עס איז איין זאך, עס איז נישט דא קיין זאך אז א האטעל זאל own ען די beach. ווער ס'וויל קען אהין קומען, ווער נישט, גיי, וואס קען מען טון? דאס, אבער זיי הרג'ן זיך ארום נאך עד היום נאך דא גרויסע movement אין האוואי צו מאכן צוריק independence אין האוואי. but די זעלבע חברה וועלן גיין לויפן שרייען דארטן free Palestine, פארשטייסט? נישט אין שבת גערעדט. איך מיין רעד זיך סתם אזוי. ער האט ארויסגעווארפן דא די Indians פון דא אין אמעריקע. ער זיצט אין זייער לאנד דא רואיגערהייט. קיין שום דאס, עס שטייט נישט קיין שום תורה אז דאס איז זייער לאנד דא. אין האוואי איז אויך יענעמס לאנד, עס איז אוועקגענומען פון דארטן. אבער דאס, שוין, נישט אין שבת גערעדט. איך רעד נישט פון ציונות, איך רעד פון plain די שונאי ישראל. איך רעד, די שונאי ישראלים זענען שונאי ישראלים, ס'האט נישט, זיי האבן נישט געלערנט על הגאולה ועל התמורה, זיי האבן נישט פיינט די מדינה וועגן די על הגאולה ועל התמורה, און זיי האבן נישט פיינט די מדינה ווייל מ'האט אוועקגענומען פאר די צייט, און וועגן מ'נעמט געלט פון די מדינה, און וועגן מ'גייט צו די בחירות, דאס דאס איז נישט וואס bother ט זיי. זיי האבן פיינט די מדינה ווייל זיי האבן דיך פיינט און מיך פיינט. און דאס זיי מעג מען פיינט האבן. צרות המדינה. okay. יא, אוודאי, וועגן אסאך, וועגן אונזערע עוונות אויך, כ'מיין, צוליב אונזערע עוונות, דאס האט דער רבי געזאגט, בעוונותינו הרבים, וואס טייטש בעוונותינו הרבים? אונזערע פיל זינד, וועגן דעם ליידער זעמיר נאך אין גלות. בעוונותינו הרבים איז דא א קליפה ציונות, אלעס בעוונותינו הרבים. אונז דארפן תשובה טון, און אוועקגיין די קליפה, און ס'וועט אוועקגיין די ציונות, און ס'וועט אלעס זיין, מ'וועט צוריק אהיימגיין און מיט געהעריג ווי ס'דארף צו זיין, אין צייט, די צייט איז שוין דא, אונז דארפן נאר ארויפגיין געהעריג. שוין, חברה, שוין גענוג confused פארן היינטיגן טאג. לאמיר אריינגיין יעצט דא אין די הייליגע תהילים, תהילים כתובים, קאפיטל ק"ז, פסוק כ"ו. שוין די צווייטע מאל וואס אונז האבן א כ"ו היינט. ס'איז א גרויסע, ס'איז א גרויסע סימנים דא אז השם השם, קל רחום וחנון, צוויי מאל השם'ס. נו גיימיר יעצט ווייטער גיין קאפיטל ק"ז, דאס איז די הודי לה' כי טוב הוא, מען דאנקט דעם אייבערשטן אויף אלע חסדים וואס אונז האבן, אויף וואס, כאטש קיין חילוק וואס אונז גיימיר דורך, און דא האלט מען עס יעצט אינמיטן דער ים, דער וואס גייט אריין אין ים, ווער ס'איז אמאל געפארן אויף א ים אויף א ווייטן וועג ווייסט וואס דאס מיינט, כ'געדענק איך פלעג אלס בחור פלעג מען אונז פארן פון לאנדאן קיין קיין אנטווערפן, פלעגט מען פארן קיין קאלעי, דארטן פון לאנדאן ביז פארן ביז די port, מ'איז ארויף אויף א שיף, די שיף האט אונז אריבערגענומען ביז קאלעי אין פראנקרייך, און פון דארטן זענען מיר געפארן מיט א קאר קיין אנטווערפן צו פארן צו רבי יענקעלע. so אונז זעמיר געפארן אויפן שיף, נאר דאס איז א קליינע וואסער, ס'איז נישט קיין גרויסע ריזיגע ים, ס'איז א, נישט קיין קליינע וואסער, but אקעגן א ים איז, און ס'האט געקענט זיין כוואליעס, איך געדענק אמאל זעמיר געווען דארטן, ס'איז געווען אזעלכע כוואליעס אז די עולם האט זיך אראפגעלייגט אויפן אויפן flat אויף די floor, ווייל דאס איז געווען די איינציגסטע וועג וויאזוי ס'איז נישט געווען, טאמער ביסטו געשטאנען איז מען געפאלן רעכטס לינקס, ממש ווי א שיכור, האט גע walk ט רעכטס און לינקס אזוי, און ס'איז דא אפילו געווען דארטן אזעלכע bars וואס זיי האבן געמוזט צומאכן אלע cabinets אז נישט די bottle עך זענען געפלויגן דארטן. ס'איז געווען געפערליך, ממש געווען שרעקליך, מ'האט זיך, ווען מ'איז אנגעקומען איז יעדער אראפגעקומען בלאס, ס'איז אויסגעקוקט ווי ארויסגעקומען פון א וואך פון א dryer, פון א וואש מאשין. שוין, so דאס איז א שרעקעדיגע זאך ווייל ווייל ביסט אומבאהאלפן, דו קענסט נישט control ן די וואסער, ווען ביסט אין א קאר און די driver פארט ווילד, קענסטו זאגן driver איך בעט דיך stop פאר שטאט, okay, ווען ביסט אין א שיף, דו control סט נישט דאס מער, אלעס, און דעמאלטס מוזטו צוקומען, ס'קומט צו א מצב ווי, למשל ווען א מענטש איז אין א קאר אדער אין א אנדערע פלאץ ווי ער פילט ער מיינט ער control ט עס, גייט ער זיך נישט ווענדן צום אייבערשטן אזוי שנעל, ער גייט זיך קודם ווענדן צו די סיסטעם, צו די speed, צו די speed limit, צו די roads, צו די פאליס, ער האט מיליאן זאכן וואס ער גייט אנקומען פאר ער גייט אנקומען צו בעטן דעם אייבערשטן. ער גייט בעטן driver איך בעט דיך speed ווייניגער, איי דער אייבערשטער פירט די וועלט, און אז ער וויל דאס איז זיין גוט, איך מיין, פארשטייט זיך שתדלות אלע זאכן, but אויפן וואסער, ס'נעמט זיך כוואליערן, און ס'איז דא א וואסער וואס וואקלט זיך רעכטס און לינקס, גארנישט, נישט קיין captain, נישט קיין גארנישט, קען גארנישט טון. און Titanic יוכיחי. וואס? וועגן דעם זאגט מען הודי, נאכדעם וואס מען קומט צוריק פון א וואסער. so זאגט דער הייליגער בעל שם טוב, וועגן דעם זאגט מען הודי פאר שבת, ווייל אונז גייען מיר דורך אזעלכע וואסערן אפאר מאל א וואך, יעדער איינער ווייסט זיך וויפיל מאל ער איז שוין דורכגעגאנגען יעדן טאג אסאך מאל גייט מען דורך אזעלכע שווערע וואסער מען פילט ווי מען האט נישט קיין קאנטראל, איך בין שוין נישט קאנטראל מער, ס'איז די וואסערן וואס נעמען איבער דא, וואס זאל מען טון? די trick איז ויצעקו אל ה', נעמען זיך אויסשרייען צום אייבערשטן, און זען אז ער קען אפשטעלן די וואסערן נאכעט. so גייען מיר צו אריינגיין דא קאפיטל ק"ז פסוק כ"ו. אוי יעלו שמים, זיי גייען ארויף צום הימל, ממש ס'פליט ארויף ביזן הימל, דאס איז הודי, יא, דאס וואס א מענטש, א מענטש גייט אריבער דאס, אזוי, די ממש דאס, א מענטש איז אין די הימל, ער געדאווענט אזא שחרית, און גלייך ביי lunch איז ער שוין אין דער ערד, ער פילט שוין ווי ער פליט אראפ אונטערן תהום אריין. גלייך נאכדעם. כ'האב יעצט געדאווענט אזא מורא'דיגע דאווענען, וואס איז געשען? דאס איז ממש, יעלו שמים ער פליט ארויף אין הימל, ירדו תהומות, ער פילט ווי ער גייט אראפ ממש צום אפגרונד, ממש, ער טרייסלט אראפ, די שיף גייט ארויף און אראפ, נפשם ברתת מוגה, די נפש ממש צעגייט פאר שרעק, פון די שרעק וואס גייט פון דעם שטורם דא. און ער זעט אין די שלעכטע מצב ווי ער געפינט זיך, ווערט ווי זיין נפש, זיין נשמה ווערט אים צעלאזט. יחוגו וינועו כשיכור, זיי ווערן צעבראכן און צעשאקלט זיך ממש ווי א שיכור. אויך קען מען טייטשן ווי א שיכור וואס ווייסט שוין נישט וואס ער טוט. איינער וואס איז שיכור, זאגט מען, וואס טוסטו? אה, ס'איז נישט ער, ס'איז דער דזשעק דעניעל וואס רעדט. ס'איז נעבעך, ער איז שוין פארכאפט, זיין אלקאהאל מאכט אים זאגן זאכן וואס ער וואלט נישט געוואלט קיינמאל זאגן, טון זאכן וואס ער האט נישט געוואלט טון. so ווען א מענטש טרעפט זיך אמאל אין די שטורמישע ווינטן, ער פילט זיך שוין ווי א שיכור, ער קען שוין נישט קאנטראלן, ער קען שוין נישט שטיין גראד, ער קען שוין נישט טון די ריכטיגע, מען הייסט אים walk ן גראד דא, walk ן אליין, ער קען נישט ווייל ער איז א שיכור, ווייל ער לויפט פליט ארויף און אראפ. איז וכל חכמתם תתבלע, די גאנצע חכמה, ס'איז געווען א חכם פריער, ווען א מענטש פרעגט פארדעם א מענטש, זאג מיר, דו וואלסט געוואלט טון אזא זאך, אזא מין נידעריגע זאך וואלסטו געוואלט טון? ביסט משוגע? איך? חס ושלום. אבער ווען ער איז אין די פלאץ, ווען ער איז דארטן, דו וואלסט געוואלט? ער איז נישט דא, די גאנצע חכמה, וויפ, תתבלע, ער איז ממש נישט דא, ער קען נישט קאנטראלן, ער איז אין די וואסער וואס לויפט ארום דארטן. so וואס טוט מען דעמאלטס? ויצעקו אל ה' ויצלהם, וממצוקותיהם יוציאם. דעמאלטס שרייט מען אויס צום אייבערשטן, ווען איך בין, ס'איז מיר אזוי ענג, רבונו של עולם איך קען מיך נישט אליינס העלפן, וממצוקותיהם יוציאם, guess what, דער אייבערשטער, ווען דו שרייסט אויס, ציט ער דיך ארויס פון דארטן, פלוצלינג זעסטו, wow, אלעס איז בארואיגט, איך קען מיך קאנטראלן, מיין חכמה איז צוריק, די line walk איך גראד, איך בין נישט אין די וואסערן, איך בין נישט אויבן, איך בין נישט אונטן, איך בין צוריק נארמאל. יקום סערה לדממה, ממש זאגט די פסוק אליינס זאגט עס ווייטער, ס'קערט זיך צוריק, דער שטורעם קוקט זיך, ס'קערט צוריק צו א שטילקייט, ס'ווערט לדממה, קול דממה דקה, ס'ווערט שטיל צוריק. ויחשו גליהם, אלע ווינטן, די אלע כוואליעס האבן זיך אביסל אפגעשוואכט, ס'איז רואיג, די גאנצע כוואליעס האט געהאט אין זיך, ס'האט זיך איינגעשטילט. וואס איז געשען דעמאלטס? וישמחו כי ישתוקו, ער פרייט זיך, די מענטשן פון די שיף פרייען זיך אזוי שטארק אז ס'איז געווארן שטיל, די כוואליעס האבן זיך איינגעשטילט. וינחם, און די אייבערשטער האט אים געפירט אל מחוז חפצם, צו זיין destination וואו ער געדארפט אנקומען, חפצם ווי ער געוואלט. און באמת ווען עס האט פריער געפרעגט וואו ווילסטו אנקומען? איך וויל זיין אין לערנען, איך וויל דאווענען, איך וויל טון עבודת השם. און פלוצלינג טרעפט ער זיך אין וואסער, אוי ויצעק אל השם! דער אייבערשטער נעמט אים ארויס און בארואיגט אים און ער קומט אן צו זיין destination און געוואלד, האסט געוואלט היינט לערנען 8 שעה, קענסט לערנען 8 שעה. דער אייבערשטער העלפט אים און ער גייט און שרייט אויס, דאס זאגט רבי נחמן אייביג, רעד צום אייבערשטן, דארט וואו דו ביסט, ווייל אפילו בהסתרה שבתוך הסתרה דארטן געפינסט דיך, וועסטו מיינען אז ניין, נאר צום אייבערשטן קען איך נאר רעדן ווען איך בין מיט א גארטל אין מיין הוט און איך בין אין בית מדרש און נארמאל, אבער דא וואסערע מין נידריגע מצב איך בין יעצט, יעצט גיי איך רעדן צום אייבערשטן? איך שעם מיך פון די אייבערשטער, די אייבערשטער געפינט זיך נישט דא. זאגט ער, ניין ניין, אפילו אין די נידריגסטע פלעצער, אם אעסק שמים שם אתה, ואציעה שאול ממך, ווען איך ביסט אין שאול, guess ווער ס'איז מיט דיר דארטן. און מיט דיר אין די darkest און deepest place איז די אייבערשטער דארטן, שריי אויס צו אים, און פלוצלינג וועסטו זען ביסט בכלל נישט אין גיהנום, ער וועט דיך אראפשלעפן פון דארטן, און וועסט אנקומען צו א מחוז חפצם, צו די פלאץ ווי דו האסט געוואלט עכט אנקומען דארטן. זאגט די הייליגע משנה, מורא'דיג, תהלים איז הערליך. זאגט די משנה, בכורות, מען גייט יעצט גיין בכורות, מסכת בכורות פרק ב'. פאריגע וואך האבן מיר געלערנט ביי פרק א', האט מען גערעדט וועגן פטר חמור. פטר חמור איז איינע פון די איינציגסטע הלכות וואס האט מיט א נישט קיין כשר'ע בהמה, וואס אונז האבן א הלכה וועגן דעם. געווענליך אלע בהמה הלכות רעדט זיך וועגן כשר'ע בהמות, right? אבער פטר חמור איז א חמור, א המור איז א donkey, אן אייזל, און דער אייזל איז אייזל אסן, אסן, אייזל, אייזל אסן. יא? okay. so דער אייזל, ער האט א הלכה אז ס'איז דא א פטר, מ'דארף אויסלייזן דעם חמור, דאס איז געווען פאריגע וואך. יעצט, אה, אונז האבן עס נישט געלערנט ווייל ס'איז געווען פרשת, פרשת בלק. כ'האב מיך געוואונדערט איך געדענק עס נישט. יעצט גייען מיר עס לערנען, פרק ב', און דא גייט מען רעדן וועגן כשר'ע בהמות. די זעלבע הלכות, אבער אין כשר'ע בהמות. און כאטשיג ער גייט רעדן וועגן א פרה, זאגט ער אבער די פרה גייט אויך אן ביי א שעפסל, א ציג, און די אלע זאכן. און און באלד גייט מען געבן א טעם פארוואס די משנה כאפט אן דווקא די לשון פרה. זאגט די משנה, פרק ב', משנה א', הא, און דא גייט מען רעדן ניין משנות, רבותי bear with me, ווייל איך שעם מיך צו זאגן איך בין נישט געהעריג אנגעגרייט, איך האב געהאט ברוך השם אפאר שמחות די וואך, און ס'איז נישט געווען אזוי בכדי שיעשה זאל מיך אנגרייטן, און מיין חברותא פון משניות וואס איך לערן מיך אמאל ביים פאר איז אין לאנדאן יעצט, און די צייטן האבן זיך נישט געהעריג, כאטשיג איינע פון די משניות פריידים האבן מיר געלערנט ווען ער געווען פארטאגס דארט און מיר געווען מיטן די נאכט, און but דאס האט זיך נישט אויסגעארבעט, so לאמיר גיין ווייטער. Bear with me, איך פאררעכט מיך טאמער בין איך wrong. משנה א', הלוקח עובר פרתו של נכרי. טאמער איינער א איד, ער קויפט א brand new א קוה למאמע, וואס איז נאכנישט קיין מאמע, וואס הייסט זי גייט האבן א קינד, זי האט נאך קיינמאל נישט געבוירן קיין קינד, דאס הייסט די ערשטע קינד וואס גייט געבוירן ווערן גייט זיין א בכור. און והמוכר לו, אדער ער פארקויפט דעם עובר פאר אים, פאר די גוי, די איד האט א טראגעדיגע קוה און ער פארקויפט אים עובר, ס'טייטש, ער קויפט יעצט אפ די עובר, אז שפעטער ווען ס'גייט געבוירן ווערן, זאל ער עס נעמען פאר זיך, אף פי שאין רשאי, כאטשיג עכט טאר מען נישט, מ'טאר נישט פארקויפן פאר א גוי בהמה גסה, מ'האט דאך שוין געלערנט וועגן דעם, ווייל ער גייט ארבעטן שבת. און וועגן דעם פארשטייען מיר פארוואס די משנה האט זיך באנוצט מיט די לשון פרה, ווייל ס'איז געשטאנען הלוקח עובר פרתו של נכרי, און נישט בהמתו, ווייל נאר ביי בהמה גסה טאר מען עס נישט פארקויפן פאר א גוי, וועגן דעם רופט ער אן די ווארט פרה. א בהמה דקה מעג מען יא, מ'האט דאך גערעדט וועגן דעם. המשתתף לו, ער האט זיך געמאכט א שותפות מיט די גוי, so די גוי האט אין די בהמה אדער אין די עובר א געוויסע חלק. טאמער נעמט מען אראפ פון איר די חלק ווערט זי א בעלת מום, למשל א האנט אדער א פיס. במילא, והמקבל ממנו, די איד וואס נעמט פון אים, והנותן לו בקבלה, אדער אויב די איד געבט אים פאר די גוי, צו האדעווען, כדי צו צוטיילן מיט די קינדער, און די מאמע בלייבט די איד'ס, פטור מן הבכורה, איז מען פטור פון די בכורה, ווייל אין די אלע פאלן די גוי א געוויסן בעלות אינעם קי אדער אינעם עובר, און וועגן דעם איז די ערשטע געבוירענע קאלב נישט קיין בכור, שנאמר, ווייל ס'שטייט אין די תורה בישראל, ס'דארף זיין ביי די אידן, אבל לא באחרים, נישט ביי אנדערע, ס'טייטש התקדשת לי בכל בכור בישראל, און נישט ביי די גוים, so טאמער ס'איז א שותף מיט די גוי, דעמאלטס קען ער נישט געבן פון דעם, הייסט עס נישט זיין בכור, נישט קיין ישראל. די זעלבע איז אבער די הלכה איז כהנים ולוויים חייבים זענען יא מחויב, לא נפטרו, די כהנים ולוויים זענען נישט פטור געווארן מבכור בהמה טהורה, פון די מצוה פון די בכור פון א כשר בהמה, ולא נפטרו אלא מפדיון הבן, זענען באפרייט נאר פון אויסלעזן די ערשטע זון, און פטר חמור, און פון די מצוה פון פטר חמור. ווען נעמט א כהן א לוי וואס האבן א ערשטע baby מאכט מען נישט קיין פדיון הבן. זאגט די משנה בית. כל הקדשים, די משנה האבן מיר שוין געלערנט אין מאל מסכת חולין, און אונז גיימיר עס איבערלערנען יעצט דא. כל הקדשים, אלע קרבנות בהמה שקדם מום קבוע, וואס האט געהאט א ערנסטע פעלער וואס גייט נישט אריבער, להקדישן, נאך פאר די מ'איז זיי עס מקדיש זיין ונפדו, און מ'האט זיי אויסגעלייזט, חייבים בבכורה, איז מען מחויב קודם די מצוה פון בכור, טאמער האבן זיי געבוירן א בכור, ובמתנות, מתנות מיינט צו זאגן די זרוע לחיים מקייבה, צו געבן פאר א כהן, ויוצאין לחולין זיי ווערן חולין בהמות לגזז כדי צו שערן, ולעבוד צו ארבעטן מיט זיי ולדן, זייערע רעגולער קינדער וחלבן און זייערע מילך, מותר איז מותר לאחר פדיונן נאכדעם אויסלייזן זיי, והשוחטין בחוץ, נאר ביי איינער שעכט די קרבנות אינדרויסן פון בית המקדש, פטור איז פטור ווייל ער האט נישט עובר געווען די עבירה פון שעכטן קרבנות אינדרויסן. ואין עושים תמורה, זיי קענען נישט מאכן קיין תמורה ואם מתו, אויב זיי זענען געשטארבן פארן אויסלייזן יפדו לייזט מען זיי אויס און מען דארף נישט באגראבן, חוץ מן הבכור, אויסער די בכור וועלכע זיי האבן געבוירן מן המעשר און א מעשר בהמה. משנה ג'. כל שק דאס האט מען אויך געלערנט אין מסכת חולין, פרק י' משנה ב'. כל שקדם הקדשן את מומם, אלע קרבנות בהמות וואס די מקדיש זיין איז געווען פריער ווי זיי האבן באקומען די פעלער, או מום עובר להקדשן, אדער מקדיש זיין או מום עובר, אדער זיי האבן געהאט א פעלער וואס גייט אריבער, להקדשן, נאך פאר זיי האבן, איידער דאס מקדיש זיין זיי, לאחר מכן, און נאכדעם זיי מקדיש געווען, נולד להם מום קבוע, האבן זיי באקומען א ערנסטע מום, ונפדו מ'האט זיי אויסגעלייזט פטורים מן הבכורה, איז מען פטור פון די מצוה פון בכור, טאמער איז ער געבוירן א בכור, און מן המתנות פון די זרוע לחם קייווא, ואינו יוצא לחולין, זיי ווערן נישט בחולין בהמות לגזז, אלא העבד, און ולדן זייערע קינדער, וחלבן זייער מילך אסור, לאחר פדיונן, איז אסור נאכן זיי אויסלייזן, והשוחטין בחוץ, איז חייב כרת, ועושין תמורה, און זיי מאכן תמורה, ואם מתו זענען געשטארבן, יקברוהו דארף מען זיי באגראבן. משנה ד', המקבל צאן ברזל, א איד נעמט אייזערנע שאף, וואס הייסט אייזערנע שאף? ווען איינער, וואס הייסט דאס איז ס'איז שטארקע זאך, ס'בלייבט דארטן, ס'בלייבט מן הנכרי פון א גוי, וועלכע זיינע בכורים זענען געבוירן זענען פטור פון בכורה, און אויך ביי ולדות די קינדער פטורין זענען פטור פון די מצוה בכור, אויב זיי האבן געבוירן בכורים. ולדי ולדות, און די קינדער'ס קינדער, די דריטע דור שוין, חייבים איז מען חייב, די פערדע דור. דאס הייסט שוין יא בכורים. העמד ולדות, אויב ער האט אוועקגעשטעלט די קינדער תחת אמותיהם אנשטאט זייערע מאמעס. ער האט געזאגט בפירוש צום גוי אז אויב ער וועט נישט קענען אפנעמען די ערשטע שעף האט ער רעכט צו צו נעמען די קינדער. ולד ולדות זענען אויך די קינדער'ס קינדער פטורין פטור. ולדי ולדי ולדות, אבער די קינד'ס קינדער'ס קינדער, חייבים זענען יא חייב. אויב זיי האבן געבוירן א בכור איז ער הייליג. ר' שמעון בן גמליאל אומר אפילו עד עשרה דורות, אפילו ביז 10 דורות פטורין זענען זיי אויך פטור. שאחריותן לנכרי ווייל זיי זענען responsible צום גוי. משנה ה', רחל, א שעפסל, שילדה, וואס איז געבוירן א בכור וואס זעט אויס כמין עז אזוי ווי א ציג, ועז שילדה כמין רחל, אדער א ציג וואס איז געבוירן אזוי ווי א שעפסל, פטור מן הבכורה, און איז פטור מן הבכורה. ווייל כאטשיג ביידע מינים סיי א שעפסל און סיי א ציג זענען דאך מחויב אין די בכורה, אבער וויבאלד די קינד איז נישט ענליך צו זיין מאמע איז ער פטור פון די בכורה ווייל די גמרא לערנט עס אפ פונעם פסוק אך בכור שור או בכור כשב או בכור עז, מוז זיין אז סיי די מאמע סיי איר קינד זענען די זעלבע. ואם יש בו מקצת סימנים, אויב ס'איז דא אין דעם בכור עטליכע צייכענעס, מאכט אביסל ענליך צו די מין פון די מאמע, חייב איז יא מחויב פון די מצוה בכור. בכור, שטייט בכור עקסטער, שטייט בכור, פארוואס דארף שטיין בכור? בכור שור, בכור עז, בכור. די ווארט בכור פון דעם. בכור שור. בכור, אה, ס'מוז זיין אזויווי א שור. און נישט קיין יענע, יא. נישט אזויווי די קינד איז א שור. בכור שור. Right. בכור שור. משנה ו'. רחל. א שעפסל, שלא ביקרה, וואס האט נאך קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, וילדה שני זכרים געהאט א צווילינג, יא? זיי האבן געבוירן צוויי זכרים ויצאו שני ראשיהם, זייערע ביידע קעפ זענען ארויסגעגאנגען כאחד, אינאיינעם. רבי יוסי הגלילי אומר שניהם לכהן, ביידע ווערן געהערן צום כהן שנאמר, הזכרים לה', זעט מען לשון רבים. וחכמים אומרים אי אפשר, ס'איז נישט מעגליך אז זאלן ביידע ארויסגיין צוזאמען, אלא אחד לו, נאר איינס איז פאר אים, ואחד לכהן, איינס פארן כהן. טרפון אומר, הכהן בורר לו את היפה, דער כהן choose ט וועלכע איז די בעסערע. לאמיר זען, יא, מיר מאכן אן opinion אויף דעם. רבי עקיבא אומר, משמנים בעיניים, האלט פאר זיך, די כהן האלט פאר זיך. לאמיר נישט אויסלייזן, ניין. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט משמנים בעיניים, אז ס'איז דא צווישן די בעל הבית און דעם כהן א דין ודברים וועגן די בעסערן, משמנים מיינט זאגן די פעטערע. והשני, און דער צווייטער, ירעה זאל זיך פאשענען און מ'טאר עס נישט שעכטן עד שיסתאב, ווילאנג ס'באקומט א מום. וחייב במתנות, און מ'דארף געבן זרעין לחייב מקייב, רבי יוסי פוטר. מת אחד מהן, אויב איינער פון די שעפסן זענען געשטארבן, דארף מען יחלוקו, מ'זאל זיך צוטיילן דעם לעבעדיגן שעפסל, רבי עקיבא אומר, המוציא מחבירו עליו הראיה, דער וואס וויל ארויסנעמען, דארף, ער דארף ברענגען א ראיה, און ווייל דער כהן וויל דיך ארויסנעמען פון בעל הבית, מילא געהערט דאס די לעבעדיגע שעפסל צום בעל הבית, אויב די שעפסל איז געבוירן א צווילינג, זכר און נקבה, א זכר און א נקבה, אויב די שעפסל איז געבוירן א צווילינג א זכר און א נקבה, און מען ווייסט נישט וועלכע איז פריער, אין כאן לכהן כלום האט דער כהן גארנישט באקומען. משנה ז', שתי רחלות, צוויי שעפסן שלא ביקרו זיי האבן נישט געהאט קיין קיינמאל קיין קינדער, וילדו שני זכרים זיי האבן ערשט געבוירן צוויי זכרים יעדער איינער פון זיי, יעדער איינער געהאט איינס, נותן שניהם דארף ער ביידע געבן לכהן פארן כהן, און אויב זיי האבן געבוירן זכר און נקבה, איינער האט געבוירן א זכר און איינער נקבה, הזכר לכהן, געהערט די זכר פארן כהן, אויב זיי געבוירן שני זכרים, און נקבה און איין נקבה, ס'הייסט איינער געבוירן א צווילינג און מ'ווייסט נישט צו די זכר איז פריער, אחד לו, איין זכר געהערט פאר אים פארן בעל הבית, ואחד לכהן, איינס דארף ער געבן פארן כהן. טרפון אומר, א כהן, בורר לו את היפה, ער קען זיך אויסקלויבן ס'בעסערע פון די צוויי זכרים. רבי עקיבא אומר, משמנים בעיניים, אז מ'רעדט עס אויס צווישן זיך, וועלכעס איז די בעסערע, און דער כהן נעמט די מאגערע, והשני און די צווייטע, די פעטערע ירעה, זאל זיך פאשען עד שיסתאב, וחייב במתנות, מען דארף געבן די זרוע לחיים, רבי יוסי פוטר רבי יוסי פסל. מת אחד מהם, אויב איינער פון די זכרים איז געשטארבן נאך פאר מען האט איינס פון זיי אוועקגעגעבן פאר די כהן, דארף מען אים יחלוקו, וואס איז טיילן מיט די לעבעדיגע, רבי עקיבא אומר המוציא מחבירו עליו הראיה. שתי נקבות, וזכר, טאמער איז אויב זענען געבוירן צוויי נקבות, יעדע איינע איינס, וזכר און איין זכר, איינער פון זיי געהאט א צווילינג מען ווייסט נישט אויב די זכר איז געווען פריער, או שני זכרים או שתי נקבות, אין כאן לכהן כלום האט דער כהן גארנישט. משנה ח', אחת בכרה. אויב די בעל הבית האט געהאט צוויי שעפסן און איינער האט שוין אמאל געבוירן, ואחת שלא בכרה און איינער האט נאך קיינמאל נישט געבוירן, וילדו שני זכרים, זיי האבן ביידע געבוירן, זיי האבן געבוירן צוויי זכרים, נאר איינער פון זיי איז א בכור, אחד לו, איינער פון די געבוירענע גייט צו אים, ואחד לכהן, איינער דארף געבן פאר כהן. טרפון אומר א כהן בורר לו את היפה, רבי עקיבא אומר משמנים בעיניים, והשני ירעה עד שיסתאב, וחייב במתנות. רבי יוסי פוטר, די זעלבע הלכות, שרבי יוסי אומר כל שחליפיו, יעדע בהמה וואס זיין אויסטויש איז ביד כהן, איז אין די כהן'ס האנט, געהערט צום כהן, פטור מן המתנות, מען פטור צו געבן מתנות כהן רבי מאיר מחייב. מת אחד מהן, רבי טרפון אומר יחלוקו, רבי עקיבא אומר המוציא מחבירו עליו הראיה, זכר ונקבה, אין כאן לכהן כלום. משנה ט', יוצא דופן. ס'טייטש א בכור וואס איז געבוירן געווארן נישט די רעגולער וועג, מ'האט געדארפט אויפשניידן והבא אחריו, און דער וואס קומט, וואס ווערט געבוירן נאכדעם, אויף א natural אופן, מטרפין להם שניהם יראו, ביידע זאלן זיך פאשען און מען טאר גארנישט טון מיט זיי, עד שיסתאבו, ויאכלו במומן, און זיי ווערן געגעסן צוליב זיינעם, און זיי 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 ווערן געגעסן צוליב זיינעם מום, לבעלים, דורך די בעל הבית, ס'געהערט צום בעל הבית. רבי עקיבא אומר, שניהם, ביידע, סיי די יוצא דופן סיי די natural birth, אינם בכור, זענען נישט קיין בכורים, הראשון דער ערשטער איז דאך די יוצא דופן איז דאך נישט קיין בכור, משום שאינו פטר רחם, ווייל נישט דער פטר רחם, נישט דער ערשטער, ער נישט געעפנט דעם רחם, והשני משום שקדמו אחד אחר, ווייל ער האט שוין געהאט איינעם פאר דעם, במילא איז ער נישט קיין עכטער בכור, ער האט דאך שוין עלטערע ברידער. זאגט די גמרא, מסכת בכורות דף ל' עמוד ב', תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, תרמממממממ, תרממממממ, אונז האבן שוין געלערנט אסאך מאל אז ס'דא אזאך ווי א חבר, א חבר איז א certain category פון א תלמיד חכם וואס אים trust מען מיט טהרה און די אלע זאכן, so וואס איז טאמער איינער וויל מקבל זיין אויף זיך אז צו זיין א חבר, ער וויל זיין א, איך וויל זיין אן ערליכע איד, ווי גייט עס נאר? ס'איז דא אפאר, ניין? איך וויל זיין. אז דו ווילסט, נו, האסטו ברירה, קענסט ווערן. so דא גייט ער זאגן וואס זאל מען טון טאמער וויל מען? תנו רבנן הבא לקבל דברי חברות. איינער וויל מקבל זיין אויף זיך צו ווערן א חבר און ווערן געהאלטן פאר א ערליכע איד, צריך לקבל לפני שלושה חברים, דארף ער זיך אננעמען פאר דריי תלמידי חכמים און זאגן אויף זיך איך בין מקבל דאס. ואפילו תלמיד חכם צריך לקבל לפני שלושה חברים, אפילו תלמיד חכם, אויב האט זיך נישט געפירט ווי א חבר און ער פיל זיך פון היינט און ווייטער פירן ווי א חבר, דארף ער אויך גיין פאר דריי תלמידי חכמים און זאגן פאר זיי אז איך וויל מקבל זיין זיך צו פירן ווי א חבר. by the way, אין אונזערע ערליכע אידן ביי אונז זאגט מען הרב החסיד, יא? א חסיד, דאס איז די די טיטל ביי אונז, זאל מען זאגן א ערליכע איד, הרב החסיד. ביי די יעקעס איז א חבר. א חבר דאס מיינט א, מען וויל געבן א קאמפלימענט אויף איינעם אדער אויסרופן אויף א יעמוד החבר, דאס, א חבר איז א ערליכע, ערליכע איד. התרת נדרים דארף מען צולייגן די שטיקל אויך. וואס? שמעו נא רבותי חברים אהובים ומומחים. זקן ויושב בישיבה, אה נעכטן האב איך באקומען א message פון א איד פון לאנדאן, און ער זאגט אז כאטשיג איך בין א, איך פאררוף מיך ווי א בן תורה, זאגט ער, איך פאררוף מיך ווי א שיינע איד א בן תורה, אבער איך באלעק מיך די פינגערס מיטן שיעור, סיי מיט די תורה און סיי מיט די סחורה. שכוח! מען מעג אפילו מ'איז א חבר קען מען אויך דאס אסר'ן. איינער האט מיך געזאגט אויך נעכטן ביי די חתונה זאגט מיך איינער ס'איז איך שעם מיך צו זאגן אבער איך הער צו די שיעור, איך וואס שעמסט זיך צו זאגן? וואס שעמסט זיך צו זאגן? איך בין אזוי proud, איך שעם, איך האב הנאה. אה ניין, נישט ביי די חתונה, איך האב אויפגעפיקט אויף א היטש אין די country, עפעס א חשוב'ע איד מיט א בעקעטשע. איר זענט יואלי לעבאוויטש? פשי! זאג איך, יא. איר זאלט וויסן אז איר זענט מהנה די כלל ישראל מיט די שיעורים. זאג איך, אה, שכוח. יא, פאסט נישט זאגן אבער איך הער. זאג איך, פאר מיך איז א זכיה אז איר הערט עס צו. שכוח. כ'האב אמת'דיג הנאה, נאך דערצו especially ווען א חשוב'ע איד זאגט מיך ער הערט עס צו, איך האב הנאה ווען יעדער זאגט מיך מען הערט עס צו. יא, איינער קומט צו צו מיר נעכטן און זאגט מיר, איך האב דיך געוואלט זאגן אז כ'האב הנאה פון די שיעורים, איך בין נישט קיין מענטש וואס קומט צו, אבער איך האב געהערט זאגן, איך געדענק, איך הער דיך אויפן שיעור ווי דו זאגסט אז דו האסט הנאה ווען מ'קומט צו, מילא קום איך צו. so, צוויי זאכן, קודם כל האב איך געזען אז ער הערט טאקע צו, ווייל ווייל דאס, ווייל א צווייטער צוקומען צו מיר זאגן, wow, היינט איז געווען אור החיים הקדוש, ווי האט זיך גלייך געטראכט פון דיך? זאג איך, וואס עפעס פון מיך? ווייל דו לערנסט זיך פאר אור החיים. זאג איך, okay, איך זע דאך שוין אז דו הערסט נישט צו מיין שיעור. אבער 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 ס'איז גוט, אבער דאס טראכט פון מיך ביים אור החיים הקדוש איז שוין א גרויסע זאך. so זקן ויושב, זקן ויושב בישיבה, א זקן וואס זיצט און לערנט אין ישיבה, דאס מיינט נישט קיין אלטע בחור, חברה. א זקן מיינט צו זאגן איינער וואס איז שוין א עלטערע איד וואס זיצט אין ישיבה ויושב בישיבה, אינו צריך לקבל בפני שלושה חברים, ער ער וויל זיך מקבל זיין אויף זיך צו זיין אפגעהיטן אין די אלע זאכן, דארף ער נישט גיין מקבל זיין, נאר ער קען זיך ביי זיך אליינס מקבל זיין, שכבר קיבל עליו בשעה שישב, וויבאלד ער זיצט זיך לערנט אין ישיבה האט ער שוין אליין מקבל געווען אויף זיך אלע דברי חברות. אבא שאול אומר, אף תלמיד חכם אינו צריך לקבל בפני שלושה חברים, תלמיד חכם דארף אויך נישט גיין מקבל זיין דברי חברות, ולא עוד, נישט נאר דאס, אלא שאחרים מקבלין לפניו, ער איז דער דער וואס מ'גייט צו צו אים מקבל זיין, ער דארף נישט גיין צו קיין אנדערע. וואס מיינט די גאנצע זאך? פארוואס איז עס נוגע? לגבי טהרה, לגבי טהרה, טומאה, ס'איז דא זאכן וואס מ'קען נישט, וואס עם הארץ קען מען נישט trust ן, certain זאכן, אדער א חבר קען מען יא, so מ'וויל זיין א חבר דארף מען זיין דורכגיין א process צו זיין א חבר, דארף זיך אונטערנעמען. אמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט, בימי בנו של רבי חנינא בן אנטיגנוס, נשנית משנה זו, אין די צייט פון די זון פון רבי חנינא בן אנטיגנוס, איז די משנה געלערנט געווארן, אז וואס? אז אפילו תלמיד חכם אויב ער וויל זיך מקבל זיין די דברי חברו דארף ער גיין פאר דריי תלמידי חכמים עס מקבל צו זיין, פארציילט די גמרא רבי יהודה ורבי יוסי איסתפקא ליה מילתא בטהרות. רבי יהודה און רבי יוסי האבן געהאט א ספק אין שאלה פון טהרה אין עפעס הלכה פון טהרות. שדרו רבנן לגבי בנו של רבי חנינא בן אנטיגנוס. האבן זיי געשיקט צוויי רבנים צו זון פון רבי חנינא בן אנטיגנוס און זיי האבן געזאגט צו די שלוחים אזילו, גייטס, אמרו ליה, זאגט צום זון פון רבי חנינא בן אנטיגנוס לעיין בה, ער זאל אריינקוקן אין דעם שאלה. אשכחוהו, האבן די צוויי רבנים געטראפן די זון פון רבי חנינא, דקא טעין טהרות, ער האט געהאלטן אין זיין האנט טהרות, טביעה וואס איז געווען טהור. אותיב רבנן מדידיה לגבייהו, האט ער אוועקגעזעצט פון זיינע אייגענע פון זיינע אייגענע תלמידים וואס האבן געהאט מקבל געווען דברי חברות ביי די שלוחים פון רבי יהודה און רבי יוסי, און זיינע תלמידים זאלן היטן די טהרות, ער האט נישט געטרויט די צוויי שלוחים פון רבי יהודה און רבי ער האט נישט גע trust די צוויי שלוחים פון רבי יהודה און רבי יוסי. וקאי איהו לעיוני ביה, דער זון פון רבי חנינא האט זיך אוועקגעשטעלט אריינקלערן אין די שאלה. אתו, ווען די צוויי רבנים זענען צוריקגעקומען, אמר ליה רבי יוסי ורבי יוסי לרבי יהודה ורבי יוסי, האבן זיי געזאגט, ווי די זון פון רבי חנינא בן אנטיגנוס האבן זיי נישט גע trust צו היטן די טהרות. אמר ליה רבי יהודה, אביו של זה, זיין טאטע רבי חנינא, ביזי תלמידי חכמים, האט מבזה געווען תלמידי חכמים, אף הוא מבזה תלמיד חכם. ער האט אויך מבזה געווען תלמיד חכם. האסט אים וויי געטון אז אז ער. אז ער האט נישט גע trust זיינע תלמידים. ווייל רשי זאגט אז באמת האט ער נישט אזוי, זיין טאטע האט גארנישט געטון. ער האט נאר געוואלט אזוי ווי מ'זאגט, זיין טאטע איז שוין געווען אזוי. סתם אזוי געוואלט express ן. אמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט צו רבי יהודה, כבוד זקן יהיה מונח במקומו. לאז די כבוד פון זיין טאטע אויף זיין פלאץ. דארפסט נישט חושד זיין זיין טאטע ווייל ביסט ברוגז וואס ער האט געטון. וואס איז זיין טאטע שולדיג יעצט? אלא מיום שחרב בית המקדש, זייט בית המקדש איז חרוב געווארן, אה, זעסטו, געב א קוק, ענינא דיומא. נהגו כהנים סלסול בעצמם, האבן זיך די כהנים איינגעפירט אזא מעלה שאין מוסרין את הטהרות לכל אדם, זיי trust ן נישט זייערע טהרות צו יעדע מענטש, נאר צו זייערע אייגענע. און רבי חנינא בן אנטיגנוס איז געווען א כהן. תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט, חבר שמת, א אפגעהיטענע חבר וואס איז געשטארבן, אשתו ובניו ובני ביתו הרי הם בחזקתן, בלייבט די רבי'שע משפחה נאך אלץ אין די חזקה פון די בנשק'לעך, זיי ווערן דא אלס א ראי' צו די בנשק'לעך, אפילו די טאטע איז אוועק געבט מען נאך אלץ כבוד פאר די קינדער און די רעבעצן. עד? עד? ווי שטייט עד? עד שיחשדו. okay. ביז ס'קומט צו א חשד אויף זיי. וואס טאמער די חשד האלט שוין לאנג נאכדעם? אז וואס? עד שיחשדו. אז וואס? אה, דו פרעגסט אז וואס, דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם דעמאלטס. די פראבלעם איז נאר ווען ס'איז דא א חשד. וכן חצר שמוכרין בה תכלת. און אויך א חצר אין וועלכע מען פארקויפט תכלת, הרי בחזקתה, איז די חצר אלעמאל אין חזקה, אז דארט פארקויפט מען כשר'ע תכלת, עד שתפסל ווילאנג מען טרעפט דארטן א פסול, אויב מען דארט פארקויפט פאלשע פארב אנשטאטס תכלת. okay. אויך א גוטע קשיא. ביז ווי לאנג קען מען היינט נאך קויפן תכלת? okay. זאגט די זוהר הקדוש, האבן שוין פריער גערעדט וועגן די ענין, עס איז זייער א powerful זוהר דאס, און ווייסט מען אלע די הלכה, but צום איך האב נישט געוואוסט די source פון ווי דאס קומט. האסט שוין אמאל געהערט איינער זאגט א שלעכטע זאך, וואס ער זאגט, מען קלאפט אויף, קלאפ נישט אויפן, קלאפ אויף דיין מויל, וויאזוי רעדסטו? זאגט איך רעד, איך האב נאר געזאגט, איך האב נאר געזאגט. אדער איינער זאגט, מען זאגט אל תפתח פה לשטן, יא, אל תפתח פה לשטן, פארוואס? וואס האט די מויל, איך האב plain געזאגט א זאך, גארנישט, איך האב נישט גארנישט, איך האב plain געזאגט, איך זאג נאר, איך האב plain געזאגט. so, אז מען זאגט איינעם פאר איינעם א שלעכטע זאך, מען שעלט א צווייטן, איז א פשוטע זאך, יענער ווערט ברוגז, וואס שעלטסטו מיך? האב צוריק, צי צוריק שנעל, זאג חס ושלום. פארוואס? ווייל א power, די power, דאס גייט מען צו רעדן יעצט, די power פון מויל איז אזוי powerful, די אלע magicians זאגן אברא כדברא, איך האב באשאפן כדברא אזוי ווי איך האב גערעדט, אברא, איך גיי מעבר זיין דא, כדברא אזוי ווי מיין דיבור, די דיבור איז א מורא'דיגע powerful זאך, די זעלבע זאך אויף א positive אופן, א מענטש וויל א גוטע זאך זאל געשען, אז ער זאגט ס'גייט זיין גוט און ס'גייט דאס, גייט עס געשען ווייל זיין מויל האט א power עס צו טון, די זעלבע זאך פארקערט, אויב איינער זאגט, אפילו א יונגל אין חדר, איך גיי נישט קענען די פערד די וואך, ער גייט נישט קענען די פערד די וואך. פאר simple, די simple reason איז ווייל ער גייט אפילו נישט זיך אריינלייגן קיין effort אין דעם, because זיין מח האט שוין, זיין ווערטער האט שוין ארויסגעזאגט די ווערטער. but דא האבן מיר נאך א זאך, ס'איז דא די power פון זאגן די ווערטער, די ווערטער קומען אים מאנען נאכדעם. די ווערטער קומען אים זאגן, דו האסט געזאגט אז דו גייסט נישט קענען, איך וועל נישט. די ווערטער האבן, די ווערטער האבן carrying weight. ווער ס'האט געלערנט געדענקסט די ערשטע וואך נשא, האבן מיר געלערנט פון רבי נחמן, תורה ס"ה, האבן מיר געלערנט וועגן דעם, אז די אות, יעדע אות איז א גאנצע בריאה פאר זיך. so ווען א מענטש רעדט ווערטער דארף מען זיך אפהיטן וואס מען רעדט, ווייל יעצט דא, די זוהר גייט דא רעדן פון וואס? פון א מענטש עט זיך איינרעדן אז okay, יענעם וויל איך נישט שעלטן, but מיך אליינס, א מענטש קען זאגן אה, אה איך ווער קראנק, איך קען נישט, איך האב נישט, איך גיי, איך גיי אויס, איך גיי משוגע, ער רעדט אויף זיך אליינס, ווער האסטו א רעכט דיך צו בארעדן? ווי אזוי האסטו רעכט דיך צו צו bad mouth ן? דאס געשען, דו create סט negative energy פאר דיך, חס ושלום, וואס גייט דיך מאנען, עס גייט דיך געשען דאס. so זאגט ער דא אז א מענטש זאל זיך אפהיטן אייביג און מען זאל נישט שעלטן, מען זאל גארנישט רעדן קיין negative קעגן זיך, דו האסט נישט קיין רעכט צו רעדן negative קעגן זיך, ווייל ס'איז דא א מלאך וואס שטייט דארטן צו די האנט א גאנצע צייט און ער הערט עס אויס, און ווען א מענטש רעדט ארויס און זאגט א שלעכטע זאך, דער מלאך גייט גלייך און זאגט אמן! איינמאל דער מלאך זאגט אמן, ס'טאר נישט זיין קיין אמן יסומה, ס'טאר נישט זיין קיין אמן א פאלשע, פארוואס זאגסטו אמן פאר גארנישט? אמן לבטלה, גייט ער אריינלייגן אלע זיינע כוחות, ער ברענגט עס ארויף קודם כדי עס זאל מזיק זיין דעם מענטש. און די זוהר גייט ברענגען א ראיה פון די גרעסטע רבי וואס כלל ישראל האט אמאל געהאט, משה רבינו. וואס משה רבינו האט זיך ארויסגעכאפט פון מויל א זאך, אפילו עס איז געווען לטובה, ער האט געמיינט נאר צו גוטס, איז עס געווארן מקוים. און די זעלבע זאך ברענגט ער א ראיה פון דוד המלך, און וואס? וואס איז געווען דארטן? יא יא, דארטן, אינטערעסאנט אזוי ער ברענגט נישט די זאך דארטן. און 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 געזען אלישע, נישט אלישע, אבער ווי האט ער געהייסן, די וואך, פאריגע וואך ווען האט אים געהייסן די טאכטער איז אריינגעקומען. שומר פיו מלשונו, שומר מצרות נפשו. א מענטש היט זיך אפ זיין מויל פון זיין רעדן, העט ער זיך אפהיטן צרות זאלן נישט קומען פאר זיין. דארטן אבער האט ער עס נישט געדארפט טון. ער האט נישט געדארפט, מען דארף עס קיינמאל נישט טון. but אפילו ווען מען דארף זאל מען זיך אויך אפהיטן די ווערטער זייער שטארק. און נאך א זאך גייט מען, דריי זאכן גייט מען רעדן דא, פון דריי powerful זאכן וואס א מענטש האט, וואס א מענטש דארף נישט מיטמאכן דאס, אבער ער קען זיך אליינס activate ן אז ער זאל נעבעך ליידן צרות, נאר ווייל ער ווייל ער האט געטון די דריי זאכן. וועלכע דריי זאכן? איינס איז רעדן שלעכטס קעגן זיך, די צווייטע זאך איז וועלכע? אייבערשטער. וואס אייבערשטער? יא, ניין, וועלכע איז די צווייטע זאך וואס מ'האט גערעדט דא? אה, מ'זאל נישט רעדן, מ'זאל נישט קיין, מ'זאל נישט ווארפן קיין ברעקלעך אויפן floor, ווייל דאס איז, מאכט א מענטש ארעם. כאטשיג א מענטש איז נישט געווען באשערט ארעמקייט, אויב ער איז מזלזל אדער ער טרעט אויף ברעקלעך פון ברויט, דעמאלטס גייט ער ווערן ארעם. און די דריטע זאך איז, צו sanctify ען, צו הייליגן, די idea פון זמן. סא עס קומט מוצאי שבת, און ס'איז די זמן שוין, כאטשיג ס'איז שוין די זמן, בעצם קען מען שוין טון א מלאכה, excuse me, זאל מען, שכוח, מוצאי שבת זאל מען ווארטן נאך אלץ אויף ווילאנג די אידן אין שול זאגן ואתה קדוש יושב ישראל, און נאר נאכדעם זאל מען אנצינדן א פייער, מען זאל נישט אנצינדן קיין פייער פארדעם, פארוואס די זוהר גייט דערציילן דא, ווייל די גיהנום ווערט דאך אפגעלאשן אין שבת, און די energy פון פייער ווערט נאר אנגעצינדן ווען א איד צינדט אן א פייער. און אויב א איד צינדט אן א פייער פאר די זמן פון ואתה קדוש, גייט ער און ער איז מקדים, און די פייער פון די גיהנום פארברענט מען. so וואס געשען? די די אלע מאמינים אויף דעם, די צינדערס, זיי גייען גלייך שטעלן זיך לעבן אים, און זאגן okay, דו ביסט פון די צינדערס. okay. עס קומט ארויף חס ושלום אויף יענע וועלט, זאגט מען אים, דו ווייסט וואו דו גייסט גיין, דו ביסט ביי די צינדער פלאץ, ביי דיך הייבט מען אן. דו ביסט דאך established אז דארטן איז די, אז דאס איז די זמן צו צינדן. זייער גוט. דו זיין דא, און טון איין ביי דיך. און במילא איז וואס? ברוך המבדיל בין קודש לחול. עס איז, אז מ'זאגט ברוך המבדיל בין קודש לחול האט מען שוין געזאגט קודש, האט מען שוין געוואלט קודש. אבער ניין, דאס לכתחילה איז אז ווען די, אז מ'זאל נישט אנצינדן א פייער רעדט מען, אבער רעדסט אויך פון די לעכטלעך רעדסטו? יא, ברוך המבדיל בין קודש לחול האט ער שוין געמאכט דעם דעם ברכה פון, ער האט געמאכט א קורצע קליינע שטיקל הבדלה'לע. שוין, יעצט גיימיר אריינגיין אין די זוהר הקדוש און די ווערטער אינעווייניג. תלת אינון, זוהר קדוש, חלק ג', פנחס דף רמ"ו עמוד א'. תלת אינון, דגרמי בישא לגרמיה, ס'דא דריי מיני זאכן וואס דו קענסט אויף זיך אליינס אנווערטשאפן שלעכטס וואס וואלט נישט געדארפט געשען, אבער ווייל די actions speak louder than words, דא זעט מען אז words create action. תרין, בהאי עלמא, צוויי זאכן וואס רעדט מען פון אויף די וועלט. די רעדן שלעכטס און די ברעקלעך, וחד בעלמא אחרא און איינס אויף יענע וועלט איז די פייער. ואילן אינן און דאס זענען און און דאזיגע און די די דאזיגע און דאס און דאס זענען זיי ואלו הן. מאן דלא גרמאי, א מענטש וואס שעלט זיך אליינס דתנינן, וואס אונז האבן שוין געלערנט אז חד ממנא לאספקת קמיה דבר נש, אז ס'איז דא איינער וואס איז ממונה פאר א מענטש וואס ער זעט אלעמאל זיינע מעשים און איז מעיד אויף יענע וועלט. ובשעתא דלייט, ווען א מענטש שעלט, גרמאי האי בר נש, ווען א מענטש שעלט זיך אליינס, האי ממונא ושבעין אחרין דממונא תחתוי, ניתלין ההיא מילה, דער ממונה און 70 אנדערע ממונים וואס זענען אונטער אים, ער איז א manager פאר 70 אנדערע מלאכים, נטלין ההיא מילה און כאפן אן דעם דעם דיבור, ואמרי אמן, זיי זאגן אמן. וסלקי לה לעילא, זיי ברענגען עס ארויף אויבן און זיי create ן, זיי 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 prepare ן די פראגראם פאר יענעם. ודייני לה, און זיי משפט'ן דארטן דעם דיבור, צו עס איז ראוי און זענען, צו מ'איז מסכים אין הימל אז מ'זאל דאס טאקע טון פאר יענעם. ואי רודף אבתריה, און דער ממונה רודפ'ט אים, ער האלט אין אים איין נאכלויפן און רודפ'ן זען ווען עס איז דא א שוואכע מינוט, ווען מען קען מקיים זיין די קללה. ואשלים ליה ההיא מילה, אז ער זאל קענען משלים זיין און מקיים זיין די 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 קללה. מאן לן רב ממשה, ווער נאך אזוי גרויס ווי משה רבינו דאמר וואס ער האט געזאגט דארטן, רבונו של עולם האב, זיי מוחל, די אידן האבן געזינדיגט, דאס איז דאך היינט שבעה עשר בתמוז, די אידן האבן געזינדיגט, זאגט ער, רבונו של עולם, און איך בעט דיך, זיי זיי מוחל, ואם אין, און אויב נישט, מחני נא מספרך אשר כתבת, מעק מיך אויס פון דיין ספר תורה וואס דו האסט געשריבן. כאטשיג ער האט נאר געמיינט בעצם נאר פאר גוטס, ווייל ער האט געוואלט דא ארויסברענגען, אבער מיט דעם אלעם, א ווארט איז א ווארט. ואמר, און ער האט געזאגט אזא זאך, נישט צו שעלטן חס ושלום, נאר פאר פאר בני ישראל, פאר די אידישע קינדער, לצורך, אף על גב דקודשא בריך הוא עבד רעיסה. כאטש דער אייבערשטער האט געטון זיין רצון, עס האט מוחל געווען די גאנצע פאלק, אבער עם כל דא, מיט דעם אלעם לא השתזב מעונשא, די עונש פון ארויסזאגן א ווארט, האט ער נאך אלץ געדארפט ליידן פון דעם. והא איתמר, און וועגן דעם האט מען געלערנט אז וואס? דלא אידכר בפרשת ואתה תצוה, אז אין גאנץ פרשת תצוה ווערט נישט דערמאנט משה רבינו'ס נאמען, נישט ווייל משה קומט נישט אריין דארט, מ'האלט אין איין רעדן וועגן משה, מ'האלט אין איין רעדן ואתה, דו, ווער דו? משה. אבער מען דערמאנט נישט נאמען משה. ואיסמך המטמון, און ס'איז געווארן אויסגעמעקט פון דארטן, והוא הקמיר, און דאס האט מען שוין געלערנט. מאן לן רב מדוד מלכא, ווער נאך אזוי גרויס ווי דוד המלך! דאמר וואס ער זאגט אין תהלים, ער בעט זיך, אמרתי, אשמרה דרכי מחטאי, היט מיך אפ מיינע וועגן פון זינדיגן, בלשוני מיט מיין צונג, אפילו מיט מיין צונג זאל איך נישט זינדיגן, אשמרה, היט דאס בלפי מחסום, אז ס'זאל זיין ווי א שלאס, אפילו א נעגאטיווע ווארט זאל נישט ארויסקומען, בעוד רשע לנגדי, ווען דער רשע שטייט פאר מיר, ווער איז דער רשע? זאגט די זוהר, מאי בעוד רשע לנגדי, ווער איז דער רשע? האי ממנא דער וואס איז געשטעלט אספקת על דא, וואס איז געשטעלט אויף דעם, ונטל ההיא מילה און נעמט די ווערטער, לאבאשא ליה לבר נש, צו שלעכטס טון פארן מענטש. מענטשן כאפן נישט ווי powerful עס איז, אז מ'זאל נישט רעדן קיין נעגאטיווע זאכן אויף זיך, אה, איך בין דאס, איך בין יענץ, איך בין א, איך גיי עס נישט מאכן, איך גיי נישט דאס, איך גיי יענץ. די אלע זאכן דארף מען זיך זייער אפהיטן. וחד, און נאך א זאך איז, וואס די צווייטע זאך איז, וואס א מענטש טוט זיך אליינס אפ שלעכטס, מאן דזריק נהמא, איינער וואס ווארפט אין א מבזה ברויט, או פירורין אפילו ברעקלעך דנהמא פון ברויט, בארעא, ער ווארפט עס אויף די ערד, וקא עביד ביה זלזולא און נאכדעם מאכט ער א זלזול, ער פארשעמט די ברויט, כמה דאיתמר, אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט דאס, הני תרי, די צוויי זאכן איז בהאי עלמא געשען אויף די וועלט וואס א מענטש האט power וואס זיי טוען און זיי ליידן פון דעם. וחד, און נאך א צווייטע זאך איז, א דריטע זאך איז, בהאי עלמא, דאס גייט שוין ארויף אויף יענע וועלט. וואס איז דאס? מאן דאוקיד שרגא במוצאי שבת, איינער וואס צינדט שוין אן א לעכט מוצאי שבת עד לא מטו ישראל לקודשא דסדרא, ווילאנג די אידן זענען נאכנישט אנגעקומען דארטן צו די סדר וואס מיר זאגן נאך מעריב ואתה קדוש ה' ישראל וואס דארט איז די מאמר קדוש קדוש קדוש, בגין דקא מחלל שבתא, זיי פארשוועכן דורך דעם די רו טאג פון שבת, וגרם לנורא דגיהנום, און זיי דורך דעם זענען זיי גורם אז די פייער פון גיהנום לאיתוקדא זאלן זיך אנצינדן עד לא מטו זימנא נאך פאר די צייט, פאר די צייט, מ'איז מדחק די קץ פאר די מענטשן וואס זענען ארויס פון גיהנום. און ווייל אין הימל ווארט מען דאך נאך ווילאנג אלע אידן זאגן דארטן, און ער גייט און איז מקדים פאר די צייט. חד דוכתא איז בגיהנום. איז דא א special פלאץ אין גיהנום לענין דקא מחלל שבת אויף די וואס זענען מחלל געווען אזוי שבת, כיוון דאיהו אוקיד שארגא עד לא מטא זימנא וויבאלד ער האט דאך established אז ער צינדט זיך אן א פייער נאך פאר די צייט, ווערט ער באשטראפט אז וואס חד ממנא איז בגיהנום אז ס'דא איין ממונה דארט אין גיהנום במוצאי שבת, ואוקיד בקדמיתא און ער צינדט אן קודם לההוא דוכתא צו יענעם פלאץ דארטן איז די starter דארטן צינדט ער אן קודם, ואמר און ער זאגט האי דוכתא דפלניא די פלאץ געהערט פאר דעם מענטש ער איז א פרי צינדער, כל חייבין דגיהנום און אלע די אלע רשעים דארט אין גיהנום מסייע העלפן צו לאוקדי ההוא דוכתא אנצוצינדן יענע פלאץ, ההוא ממנא קרא ואמר, און יענע ממונה שרייט אויס אין פסוק דארטן וואס עס שטייט אין ישעיה, הנה השם מטלטלך טלטילו גבר ועודך אותו, דער אייבערשטער טראגט דיך ארום אזוי ווארפט דיך פון איין פלאץ צום צווייטן, אויף די כף הקלע, מ'האט שוין גערעדט אין כף הקלע, עס ליגט א לעפל, מען לייגט אריין, האסט שוין אמאל געטרייט דאס? מען לייגט א שטיקל אזא, ס'פליט די אנדערע עק, און אויב גייט א צווייטער גייט baseball, baseball, אהין און צוריק. זאגט די פסוק כדיר, אזוי ווי א באלי, אל ארץ רחבת ידיים שמה תמות, אזוי וואלגערט ער זיך ארום, בגין דאיהו גרים ליה לאתוקדא, ער האט זיך אליינס גורם געווען ער זאל אנצינדן עד דלא מטא זימניה נאך פאר די צייט. זאגט ער, הלן תלתא דגרמי ביש לגרמיה, זיי זענען דריי זאכן וואס זענען גורם שלעכטס פאר זיך, כמו דאיתמר אזוי ווי צו מיר געלערנט. מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק איז אמאל געווען אין LA אין לאס אנדזשעלעס אין א ספרדישע שול דארטן, מען האט אים מכבד געווען צו רעדן דארטן, האט ער גערעדט פונקט וועגן די וועגן די subject, אז מען זאל נישט רעדן קיין שלעכטס, מען זאל נישט ווי זיין אפגעווארנט אז מען זאל נישט זאגן קיין שלעכטע זאכן ווייל חס ושלום אז מען זאגט עס קען אסאך מאל פאסירן אז כאטשיג ס'איז נישט געווען באשערט פאר אים דאס, זאל עס געשען ווייל זיין ווערטער האבן עס אנגעמאכט דאס, און די גאנצע זאך, שוין מ'האט געענדיגט, מ'איז נישט צוריקגעקומען דארטן פאר ברכות, יעדער איז צוגעקומען דארטן מיט זיך, ווייסט, קומט מיט נעמען ברכות, און עס איז געווען דארטן איין גרופע וואס האבן געוויינט דארטן בכיות, וואס איז? עס איז געווען איינער וואס האט דערציילט דארטן אז ער האט א גאנצע משפחה און קינדער וואס האבן נאכנישט קיין שידוך געטון, וואס זענען שוין איבער די פערציג, מען רעדט ערנסטע עלטערע numbers, און קיינער, זיינע גוטע געלונגענע זין טעכטער קענען נישט קיין שידוך טון, און זיי מוטשען זיך אייביג, זיי האבן זיך געוואונדערט, יעצט ביי די דרשה האט ער זיך געכאפט אז ער פלעגט עס נוצן אייביג אלס אזא סטראשע, ער פלעגט אייביג זאגן פאר די קינדער, קיינער וועט זיך נישט וועלן דיך משדך זיין, קיינער וועט נישט וועלן, ווער וועלן, קיינער, דו וועסט קיינמאל נישט קיין חתן ווערן, דו וועסט קיינמאל נישט קיין כלה ווערן, ער פלעגט עס אייביג זאגן. סאו זעט אויס ער האט נישט געמיינט אמת'דיג. so על כל פנים, so איז דארף מען זייער וואטשן ווייל מ'קען נישט וויסן ווען די שטן גיבט זיך א כאפ ארויף דערויף. נאך א מעשה איז דא, ס'איז א אינטערעסאנטע מעשה, ס'איז געווען אמאל אויפן באן אין ווארשע איז ארויפגעקומען א איד, און די ווארשע די באן איז געפארן קיין ראדין, האסט שוין אמאל געהערט פון ראדין? ווער האט געוואוינט אין ראדין? די חפץ חיים. זיצט זעהט ער דארטן זיצט א עלטערע איד, און אין יענע צייטן נאכנישט געווען אזוי ווי היינט, היינט איז דא pictures איבעראל פון די חפץ חיים. so ער זעהט א עלטערע איד, א קליינטשיג אידעלע זיצט דארטן, און חפץ חיים פלעגט נישט וואקן מיט קיין גבאים מיט קיין דאס סתם אזוי, געפארן אויפן train פון איין פלאץ צום צווייטן. ער זעצט זיך אראפ לעבן אים, זאגט ער, פון וואנעט זענט א איד? זאגט ער, ראדין. אה, ראדין? האט איך אוודאי געהערט פון דעם הייליגן צדיק דער חפץ חיים. און דער חפץ חיים זאגט, צדיק? אה. זאגט ער, וואס? איר רעדט אויפן הייליגן חפץ חיים? זאגט ער, אה, שוין געהערט אזאנס. אה, קדוש עליון, איך בין צדיק, א גאון הדור. נישט קיין גאון, נישט קיין, און ער האט זיך אזוי אראפגעקלאפט אזוי דאס. ער איז א א פשוט'ער איד, א וואוילער איד, פשוט'ער איד. דער איד האט נישט געקענט אויסהאלטן אזוי רעדן, טפו! רחמנא לצלן! און ער האט נאך געגעבן א פראסק אויכעט. איך ווייס נישט צו א פראסק אין פנים צו א פראסק, אזוי פארציילט מיר די מעשה, ער האט געגעבן אזא א קלאפ אויף יענעם און געזאגט, שעמסט זיך נישט אזוי צו רעדן? אזא צדיק הדור? פו! די גאנצע train station האט נישט געוואלט רעדן מיט אים מער. קומט אן ראדין, געפילט ווי ער האט געטון א קנאות'שאפט יעצט, פרשת פנחס, ער האט געטון א מורא'דיגע קנאות'שאפט, געבראכן די ביינער פאר איינעם, רעדן, רעדן קעגן רעבן, מכות. איז אראפגעקומען פון train, זעט ער א גאנצע עולם ווארט אפ דארטן, מען ווארט אפ, און ער זעט די גאנצע עולם, און ער וואקט אראפ, ער האט נישט געוואלט וואקן מיט דעם אלטן מחוצף, זעט דעם אלטן מחוצף וואקט אראפ, און זעט יעדער איינער קומט אהין דארט צו אים, יעדער איינער ברוכים הבאים, ברוך ברוך הבא, שלום עליכם, און יעדער איינער האט זיך געפרייט, האט זיך געגעבן די האנט פאר אים אפילו, געבט ער א פרעג, ווער איז דער איד? זאגט מען אים, וואס הייסט, ווייסט ווער דאס איז? דער הייליגער חפץ חיים. הא! ער האט געמיינט ער פאלט אראפ. איז ער צוגעלאפן צום חפץ חיים זיך איבערבעטן. זאגט דער חפץ חיים, ס'איז נישט דיין שולד, ס'איז מיין שולד. וויפיל איך האב שוין אויסגעלערנט פאר אידן וועגן לשון הרע, האב איך איין זאך פארקוקט, האסט מיך אויסגעלערנט א מורא'דיגע זאך. טאקע מ'טאר נישט רעדן קעגן א צווייטן, אבער מ'טאר נישט רעדן קעגן זיך אויך נישט. ס'איז מיר געקומען. כ'האב מיך נישט געטארט בארעדן, כ'האב מיך בארעדט, ס'איז מיר געקומען די פעטש. so שכוח, ער האט אים געזאגט שכוח פאר דעם, האסט מיך אויסגעלערנט א מורא'דיגע זאך. so על כל פנים דארף מען זיך אבאכט געבן זייער שטארק נישט צו רעדן קעגן זיך קיין שלעכטע זאכן. ס'איז okay, מען מעג געבן אמאל א קלאפ אין די פלייצע, ס'איז okay ווען איינער זאגט דיך א גוט ווארט, דו ביסט גוט, זאג נישט נאך איך בין נישט גוט, ביסט יא גוט, איך בין גוט, I know, I can know. לאמיר אריינגיין יעצט. אויך געטראפן טאקע שימי זלאטניק ביי די חתונה, זאגט ער, כ'האב געהערט דו האסט גערעדט פון מיר, האסט מיך געמאכט famous. האסט מיך געמאכט famous, כ'האב גערעדט וועגן די קרבן פסח, כ'האב געלייגט ארויף orange juice, און מ'מעג מי פירות. יא, זיין שמייכל האט שוין אויפגעהערט, by the way ער מאכט א גרויסע קידוש השם, ער פארשפרייט אידישקייט איבער די וועלט, מענטשן כאפן נישט. דאס איז שוין שבת גערעדט. okay. זאל מען אריינגיין אין רמב ם הלכות תפילה פרק י א. זאגט די משנה, זאגט די הלכה א' דא, מותר לעשות בית כנסת בית מדרש. מען מעג מאכן פון א שול וואס איז געווען א בית כנסת א בית מדרש. ווי, ווער ווייסט פון אזא example? אין וויליאמסבורג איז דא א שול, די היינטיגע ווינער שול, די היינטיגע ווינער שול, איז אמאל געווען א בית הכנסת. פארדעם איז געווען א טעאטער, מען האט געמאכט פון דעם א בית הכנסת. בית הכנסת האט certain הלכות זענען זייער שטרענג. מען טאר נישט רעדן אין א בית הכנסת, מען טאר נישט עסן, מען טאר נישט לערנען, ס'איז זייער, ס'איז געמאכט נאר פאר שול. אויב וויל מען קען מען מאכן פון א בית הכנסת צו א בית מדרש, ס'איז א גאנצע process, זאגט ער דא, דא איז די source, אבער פארקערט קען מען נישט. פון א בית מדרש קען מען נישט מאכן א בית הכנסת. אבל בית המדרש אסור לעשות בית הכנסת, שקדושת בית המדרש יתירה על קדושת בית הכנסת. ווייל בית מדרש איז נאך איז נאך הייליגער ווי א בית הכנסת, און מעלין בקודש, און מען דארף נאר ארויפגיין ולא מורידין און נישט אראפגיין. וכן, בני העיר שמכרו בית הכנסת, די שטאטישע מענטשן וואס האבן פארקויפט א שול, יש להן ליקח בדמיו תיבה, דארף מען מיט דעם געלט קויפן א ארון הקודש, וואס איז נאך הייליגער. מכרו תיבה, אויב מען פארקויפט ארון קודש, יש להן ליקח בדמיו, דארף מען פון דעם פון דעם געלט קויפן מטפחות, מטפחות, או תיק, ס'טייטש א מענטעלע, אדער די אלע זאכן וואס מען לייגט ארויף אויפן ספר תורה. מכרו מטפחות או תיק, לוקחין בדמיו חומשים, דארף מען קויפן מיט די געלט חומשים. מכרו חומשים און פארקויפט די חומשים, לוקחין בדמיו ספר תורה, דארף מען קויפן א ספר תורה ווייל פון דעם איז שוין נישטא קיין העכערס. אבל אם מכרו ספר תורה, אויב איז שוין פארקויפט ספר תורה וואס טוט מען מיט די געלט? אין לוקחין בדמיו אלא ספר תורה אחר נאר נאך א ספר תורה, שאין שם קדושה למעלה מקדושת ספר תורה, ווייל ס'איז נישטא קיין גרעסערע קדושה ווי א ספר תורה, וכן במותריה, און אזוי זאל מען טון מיט די איבעריגע געלט אויכעט. וואס טייטש אויב מען האט פארקויפט חומשים און מען האט געקויפט פאר די געלט א ספר תורה, ס'איז נאך געבליבן נאך געלט, זאל מען איבעריגע געלט באהאלטן צו קויפן דערמיט אן אנדערע ספר תורה. וכן, אם גבו העם מעות, די זעלבע דין איז אויב מען האט צוזאמענגענומען געלט פון די שטאט מענטשן לבנות בית המדרש, צו בויען א בית מדרש אדער בית כנסת אדער צו בויען א שול, לקנות תיבה אדער צו קויפן א ארון הקודש או מטפחות אדער א מענטעלע פון ספר תורה, ותיק, און אזא האלטער, א שיידל, או ספר תורה, אדער מען קויפן א ספר תורה, ורצו לשנות כל מה שגבו, זיי ווילן משנה זיין די געלט וואס זיי האבן צוזאמגענומען, זיי ווילן קויפן די געלט אנדערע זאכן, אין משנין אותן, אלא מקדושה קלה לקדושה חמורה ממנה, מען דארף נאר גיין ארויף העכער. אבל אם עשו מה שגבו לעשות והותירו, אויב זיי האבן שוין געטון אלעס, איז נאך אלץ איבערגעבליבן, משנין המותר לכל מה שירצו, מעג מען שוין פון די change פון די איבעריגע געלט, מעג מען שוין טון וואס מען וויל. וכל כלי בית הכנסת בית הכנסת, און אלע כלים וואס געהערן צו א שול, האבן די זעלבע הייליגקייט ווי די שול. פרוכת שעל הארון שמניחין בה הספרים כמטפחות הספרים. די פרוכת וואס הענגט אויף ארון הקודש האט די זעלבע הייליגקייט ווי די מענטעלעך פון די ספר תורה, ואם התנו עליהם, און אויב מען האט צוזאמענגענומען געלט און מען האט אויסגענומען עפעס א תנאי, אז מען זאל קענען מיט די איבעריגע געלט טון וואס מען זיי ווילן, הרי כפי התנאי קען מען טון ווי די תנאי איז געווען. ג. במה דברים אמורים שמותר למכור בית הכנסת, בבית הכנסת של כפרים, דאס איז נאר ביי א שול פון א דארף, שלא עשו אותן אלא על דעת בני הכפר לבדם, שיהיה להם להתפלל בו, זיי זאלן האבן א פלאץ ווי צו דאווענען, שאם רצו כולן למכרו מותרין, אויב אלע מענטשן פון דארף ווילן פארקויפן די שול, און קויפן די געלט א זאך וואס איז מער הייליג מעגן זיי, ווייל דאס איז זייער אייגענע שול, אף בית הכנסת של כרכים, די שול פון די גרויסע שטעט, הואיל ועל דעת כל אנשי עולם נעשה, וויבאלד זיי זענען געמאכט געווארן פאר אלע מענטשן פון די גאנצע וועלט, שיבוא ויתפלל בו, אז יעדער זאל קענען קומען דארט דאווענען, כל הבא למדינה, יעדער וואס קומט אין די לאנד, אין די שטאט, נעשה של כל ישראל, ווערט עס א שול, דאס איז א כלל ישראל שול, אזוי ווי אין וואודבורן איז דא ניקלשבורגער שול, וואס הייסט די כלל ישראל שול, יעדער איינער איז דא א חלק, די שול איז אמאל געווען א שול נאך יארן צוריק, אין די קעטסקילס קען מען זען אסאך מאל אזעלכע אלטע שולן, congregation, אנשי לאך שעלדריק, אנשי הוליוויל, און ס'איז אמאל געווען, אידן פלעגן דארטן דאווענען אין גרויסע מניינים, און ליידער ליידער איז עס געווארן אזוי שוואכער און שוואכער, אזוי אז ס'איז געווארן ממש ממש אינגאנצן gone. איז געקומען דער הייליגער צדיק, דער צדיק, דער אוהב ישראל, דער ידיד כל ישראל, וואס איז דער רב פון ניקלשבורג, דער רבי פון ניקלשבורג אין בארא פארק, און אין וואודבארן האט ער געעפנט א מקום לתורה לתפילה, וואס דארטן איז דא אזויפיל מנינים און דאווענען און מצוות און מעשים טובים און אהבת ישראל, וואס איז א קידוש השם. און ממילא איז עס געווארן כלל ישראל שול, ואין מוכרין אותן לעולם, קען מען עס קיינמאל נישט פארקויפן. דערמאנט מיך א מעשה, איך האב אמאל באזוכט דא אין מאנסי, געווען אן old age home, ס'איז נאך אלץ דא מיין איך, אקעגן איבער סאטמאר חרדים, וויאזוי הייסט עס? וויאזוי? מעטראפאליטן. בין איך געגאנגען באזוכן דארטן א אלטע איד, עלטערע איד, ער איז שוין געווען אמאל זאכט זיך מער תשעים, און ער האט קיינמאל נישט חתונה געהאט. ער איז געווען דער רב אין די וואודרידזש סטריט שול, די וואודרידזש שול, אין וואודרידזש איז דא עפעס א שול דארטן, ער איז געווען דער רב דארטן, און ער האט געזאגט דארטן אז אין די beginning האבן אפאר אידן געוואלט מאכן מער מער אביסל מאדערנערע זאך דארטן, מחיצות מיט אלעס, און ער האט גע fight דערפאר, און ער האט געהייסן מען זאל ארויפשרייבן דארטן אויפן ארון הקודש דארטן בבית אלוקים נהלך ברגש, מען דארף נוצן א הרגש אויכעט, און ער האט אריינגעלייגט א מורא'דיגע געפיל דארטן, און איך האב אים געפרעגט פארוואס ער האט קיינמאל נישט חתונה געהאט, זאגט ער ווייל עס איז ליידער דעמאלטס אין יענע צייטן ווען ער איז געווען א בחור אין אמעריקע זענען די מיידלעך געגאנגען ס'איז נישט געווען ס'איז נישט געווען קיין school נישט געווען קיין געהעריגע און האט מורא געהאט זיי זאלן נישט האבן קיין געהעריג אויפבויען קיין געהעריגע אידישע היים אפילו ער האט געהאט איין שידוך וואס איז כמעט געווארן איז געזען האט געזען אז די פרוי האט זיך געפארבט די נעגל ער האט נישט געוואלט מער רחמנא לצלן און. ער האט אויפגעטון וואס ער האט אויפגעטון און פערטיג. זיין לעילוי נשמתו. כ'מיין ער געהייסן פייער. כ'דענק שוין נישט. Okay. ווען ער האט שוין יא געוואלט איז שוין האבן זיי שוין נישט געוואלט. בקיצור, מ'קען זיך אויסלערנען אויך אז מ'קען זיך מ'זאל אוועקקוקן אמאל זאכן צו קענען בויען א אידישע שטוב. כ'ווייס נישט, קען זיין, אונז קען מען נישט, איך קען נישט מאכן די חשבונות. ער האט עס זיכער געטון מיט א שם שמים מיט א מורא'דיגע אמת'דיגקייט. זאגט די הייליגע מוסר ספר חסידים סימן קל"ה. ס'איז זייער אמאל געווען די שיעור, הא? יא אלע האבן אלע כל ה בפנים וחיות הקודש. זאגט די הייליגע מוסר ספר חסידים סימן קל"ה. כל חסיד יתפלל עליך לעת מצוא. דוד המלך זאגט, אויף די זאך דארף יעדע חסיד בעטן צו דיר צו די צייט וואס ער דארף דארף געפינען, ודרשו חכמים וואס לעת מצוא זו אשה. געב א קוק, שם שמים, מ'האט יעצט גערעדט וועגן דעם, א מענטש דארף אלעמאל בעטן אפילו א חסיד, האלט איך בין א חסיד, איך דארף, איך ברויך attention, שדכנים, attention בחורים, מ'דארף בעטן, מ'דארף בעטן דעם אייבערשטן, אז וואס, שיזמין לו הקדוש ברוך הוא אשה טובה. דאס איז א מורא'דיגע זאך די צווייטע ווארט, טובה, ווייל א שידוך קען יעדער טרעפן. איך קען ענק אלע חתן מאכן היינט אז עטס ווילטס. אבער א גוטע שידוך דארף מען. סתם יא יא sure ס'איז דא. מ'דארף טרעפן א גוטן שידוך. א גוטן שידוך מיינט נישט נאר א גוטע מיידל, א גוטע מיידל פאר דיך. ס'דא אסאך גוטע מיידלעך וואס נישט גוט פאר נישט גוט פאר דיך. און ס'איז דא אסאך גוטע בחורים וואס זענען נישט אזוי גוט פאר איר. so מ'דארף טרעפן א שידוך, ביידע זאלן משדך זיין גוטע בחור מיט א גוטע מיידל. בעט מען די אייבערשטער שיזמין הקדוש ברוך הוא אשה טובה, איך זאג עס אייביג, איך האב שוין אפאר מאל געזאגט, אז זאל מתפלל זיין, נישט נאר ווען מען ווערט 18 אדער 22, מתפלל זיין פון די 13 שוין, זאל מתפלל זיין אויף א גוטע שידוך, און אייביג מתפלל זיין פאר די כלה, אז זי זאל האבן א גוטע school, אז זי זאל האבן א גוטע קעמפ, און די מיידל זאל מתפלל זיין, די חתן זאל האבן א גוטע ישיבה, גוטע חברים, און זאל זיך קענען ראנגלען מיט זיי, זאל זיך קענען ביישטיין אלע זיינע זאכן, און ער זאל ער זאל נישט האבן קיין trauma מיט קיין מיט קיין abuse מיט אלע זאכן, און מ'דארף מתפלל זיין, פארוואס? קודם כל ווייל אזוי ווי עס שטייט דא, דוד המלך זאגט אז מ'זאל מתפלל זיין אז לעת מצוא, אז ווען ס'וועט אנקומען די צייט זאל מען טרעפן א גוטע פרוי, וואס טייטש די פרוי, וויאזוי איז די פרוי גוט? דורך דעם וואס זי געהאט גוטע מיידלשע יארן איז זי א גוטע מיידל, און די זעלבע זאך פארקערט, און וואס געשעט נאך א זאך איז ווען מ'טרעפט ענדליך די מיידל, כאטשיג מ'טרעפט זיך פאר איין שעה, און נאכדעם מאכט מען שוין מזל טוב, קען איך איר שוין פאר די לעצטע פינף יאר, זעקס יאר. נישט איך קען איר, איך קען פון איר. איך זאג איר, דו ווייסט ווער דו ביסט? איך דארף מיך שוין פאר דיך פאר די לעצטע זעקס יאר דארף איך שוין פאר דיר. איך דארף מיך שוין פאר דיך פאר אזוי לאנג. און זי זאגט, איך דארף דיך פאר אזוי לאנג. יעצט האבן מיר שוין, יעצט האבן מיר שוין גערעדט וועגן each other פאר יארן לאנג, אונז זעמיר שוין אזוי, אונז קומען שוין אריין דא מיט אזא advantage פון תפילות פאר each other, און ס'איז נאר א continuation ווייטער. ווייל עס איז שוין א בורא וועם קודם יצירת הוולד איז שוין געשען, האט מען שוין גערעדט וועגן אונז. אבער אונז ביידע האבן שוין געהאט צווישן אונז spiritually האבן זיך שוין געדאווענט איינער פארן צווייטן פון אנהייב, און אזוי זאגט מען אוודאי מזל טוב, ס'איז א גוטע שידוך, ס'איז א גוטע, ס'איז ממש א גוטע מזל דאס. שוין, דאס איז אסאך מאל, ס'איז דא דאך famous עמוקה stories. איך האב אמאל געטראפן עפעס א סידור אין עמוקה, איך האב געזאגט דארטן, איך האב עס by mistake מיטגענומען מיט זיך אויפן trip ווייטער, איך זע, אה, ס'איז א מיידלישע נאמען, אפשר איז דאס די שידוך, און עס קען אפשר זיין דאס, איך האב געהאט א phone number, איך האב געהייסן איינער זאל עס call ן, א שדכן זאל call ן די number געוואר ווערן, יא, ס'איז א פרוי, זי האט שוין לאנג חתונה געהאט, זי האט שוין אפאר קינדער, ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט, אבער. וואס? איך בין געווען א בחור, יא. על כל פנים, so ס'ארבעט נישט אייביג די אופן אדער די principles, אבער דאווענען קען מען אייביג, מ'קען אייביג דאווענען, מ'בעט די אייבערשטער אויף א גוטע לעבן, דארף מען שוין אויכעט פאר די כלה, מ'קען בעטן פאר די קינדער, כאטשיג זיי זענען נאכנישט דא, דארף מען בעטן פאר די קינדער אז זיי זאלן זיין גוטע קינדער, זיי זאלן זיין גוטע ערליכע קינדער. האט אמאל געפרעגט איינער פון די צדיקים, ווען דארף מען אנהויבן צו מתפלל זיין פאר גוטע קינדער, זאגט ער, ס'איז קיינמאל נישט צו פרי צו דאווענען פאר גוטע קינדער, קענסט אנהויבן פון דאווענען יעצט פון אלס קינד אז זאל האבן גוטע קינדער. וואס? אז דו פרעגסט שוין שוין שפעט. אז דו פרעגסט שוין שוין שפעט? אוי אוי וויי. חס ושלום, ס'איז קיינמאל נישט צו שפעט אויך נישט. לאמיר זען ווייטער דא. כי מאי השם, ווי דאס איז, ווייל א אישה משכלת, א קלוגע פרוי קומט נאר פונעם אייבערשטן, וועגן דעם דארף מען בעטן און מתפלל זיין זאל באקומען א גוטע ווייב, ונוהג שבעולם איש כרוך אחרי אישה, ווייל די מנהג פון די וועלט איז אז א מענטש, א מאן איז נאכגעבינדן נאך די ווייב, דאס הייסט די מאן פאלגט וואס די ווייב זאגט, אה, און אז טאקע אזוי, אמאל א מענטש וואס א בחור וואס איז נישט געווען עפעס אזוי, ער האט חתונה מיט א גוטע פרוי, די פרוי מאכט אים into a much better person, נישט אז די פרוי הייסט אים וואס צו טון און זאגט אים וואס צו טון, דאס מיינט נישט דווקא א גוטע פרוי, א גוטע פרוי מיינט צו זאגן איינער וואס ברענגט ארויס די גוטסקייט פון יענעם, און ברענגט ארויס און respect און ווייזט אז די שיינקייט פון יענעם, פונעם מאן, ווי שיין ס'איז ווען ער פירט זיך אויף גוטע זאכן. וועגן דעם דארף יעדער מענטש האבן א קלוגע און א ערליכע ווייב וואס זאל אים קענען העלפן ארויסברענגען די בעסטע זאך פון אים, שנאמר ביי אחאב, ביי אחאב שטייט איז געווען די מעשה פארקערט, וואס איז דארטן געווען, אחאב האט געדינט עבודה זרה אשר הסתו איתו איזבל אשתו, זיין ווייב האט אים איינגערעדט, אחאב איז נישט געווען קיין רשע לכתחילה, זיין ווייב האט אים געמאכט דינען עבודה זרה, זיין ווייב האט אים אריינגעברענגט אין אזא פלאץ. און מעשה בחסיד אחד, ס'איז געווען אמאל א חסיד שנשא אישה חסידה גמורה, וואס האט חתונה געהאט מיט זייער א ערליכע פרוי, לימים, נאך א צוג שעה, נתן לה גט, האט ער געגעבן א גט. הלך איז ער געגאנגען ונשא אישה רעה, בת בליעל, האט חתונה געהאט מיט א פרוי, פארדארבענע שלעכטע פרוי. וזאת הלכה, און די ערליכע פרוי איז געגאנגען ונישאת לרשע גמור, האט חתונה געהאט מיט א גרויסע רשע. החסיד עזב מדתו, דער חסיד האט פארלוירן זיינע מידות, ונהפך בעצת אשתו הרשע רעה, און ער איז זיך נעבעך געווארן פארכאפט אין זיין ווייב'ס שלעכטיקייטן און איז אויך געווארן א רשע. אבער והרשע, און דער אנדער רשע שב מרשעו, איז אוועקגעגאנגען פון זיין שלעכטס, ונעשה חסיד גמור, און איז געווארן א ערליכער על ידי אשתו זיין ווייב. זעט מען דא אז די ווייב האט א גרעסערע השפעה ווי דער מאן. א מאן זאל זען צו זוכן א ערליכע א גוטע פרוי וואס זאל אים קענען ארויפברענגען אין א אויף א גרעסערע אויף א העכערע level. לכן, וועגן דעם, כל ירא השם, א יעדע ערליכע מענטש, אל יקח עצה מאשתו בדבר מצוה. ווען עס קומט צו א דבר מצוה זאלסטו נישט טראכטן, כ'גיי עס דורכרעדן, יעדע זאך דארף מען זיך דורכרעדן, communicate מיט א ווייב דארף מען יעדע זאך. ווען עס קומט צו יעצט, א איד קומט צו דיר נאך געלט, און דו האסט אין די טאש א צוואנציגער, און דו ווייסט נישט זאלסט עס געבן ווייל אפשר דיין ווייב וועט עס זאגן ניין, דארפסט נאר געבן פינף דאלער, די זאכן דארף מען נישט discuss ן, די זאכן אז דו האסט א גוטע געפיל צו געבן צדקה אדער א דבר מצוה פאר איינעם, דאס זאל מען טון, זאלסט גלייך געבן, נישט פרעגן מיט דיין ווייב, מפני שעיניה צרה, ווייל ס'קען זיין אין אירע אויגן, זי האט נישט געזען דעם ארעמאן, זי האט נישט געזען די מצב דא, so אין אירע אויגן וועט עס וועט עס ענג ווערן, וועסט איר call ן און זאגן האלא, ס'איז דא ארעמאן דא, איך מעג אים געבן צדקה? זיי נישט איינער וואס האלט יעדע זאך פון איך מעג אים, איך מעג אים, איך האב א צאן, איך מעג אים געבן, ווייל דעמאלטס וועט ער זאגן ניין, וואס הייסט? זי זיצט אויפן טעלעפאן אויף די couch, איך דארף עס פאר shopping, איך האב געוואלט קויפן דאס, געב געב איין דאלער און בעט change 19. דאס דארף מען נישט פרעגן. אפילו יראת שמים, אפילו זי ערליכע, זי מיינט דאך נאר גוטס דא. מי לנו גדולה ביראת שמים יותר משרה אמנו, ווער נאך געווען א גרויסע צדיקת ווי שרה אמנו וואס איז נאך געווען די פרומסטע, אף פי שאמר לה אברהם מהרי שלוש סאים קמח, אברהם האט איר געזאגט שנעל נעם דריי מאס מעהל, מען קען מיינען סיי גוטע מעהל סיי פשוטע מעהל, האט זי געפרעגט פשוטע מעהל זאל איך נעמען? עד שציוה לה סולת, ווילאנג איך מוז זאגן קלאר, נישט פשוטע מעהל, ניין נעם ריין זעמל מעהל. ודרשו חכמים האבן די חכמים געלערנט דעמאלטס מכאן שהאישה עיניה צרה באורחים יותר מן האיש, אז געווענליך א פרוי העט פרובירן צו צו save ן מער און צו זיין מער צאמגענומען שפארן, שפארעוודיג ווען ס'קומט צו געסט, און די מאן איז מער די ס'זאל זיין, ברענג, ס'זאל זיין, לייג אריין נאך, לייג אריין דריי מארך ביינער. לייג אריין, ס'זאל זיין. ס'איז נישט קיין אייביג אזוי. ס'איז אסאך מאל למעשה פונקט פארקערט, ווען די מאן איז די קארגער און די פרוי בעט זיך זיי אביסל ברייטער, אבער בדרך כלל רעדט מען דא. אבל בדברי העולם, זאגט ער אבער דאס איז א וויכטיגע זאך, נישט זאלסטו יעצט זאגן, אה, ספר חסידים זאגט נישט פרעגן קיין ווייב, האהא, איך גיי יעצט טון וואס איך וויל יעצט, ניין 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 ניין, בדברי העולם, זאכן סתם וועלטליכע זאכן, זאגט שוין די חזל פונקט פארקערט, איצך גיצך גחון ולחיש לה, אפילו דיין ווייב איז א נידריגע, בייג דיך אראפ און פרעג איר וואס זאל איך טון, ס'מיינט נישט נאר דווקא אין height, אין א מיטער, אז א נידריגע בייגט זיך אראפ, אז זאלסט זיך אראפבייגן צו איר, נאר אפילו זי איז נישט עפעס אזוי חשוב ווי דיך, און נישט אזוי אראפ, בייג דיך אראפ צו איר level, און הער וואס זי האט צו זאגן, רעכן זיך מיט איר, communicate מיט איר, הער אויס וואס זי האט צו זאגן. שלמה המלך זאגט אין משלי, שם רשעים ירקב, די נאמען פון רשעים זאלן פארפוילט און אפגעמעקט ווערן. וועלכע רשעים האט שלמה המלך געמיינט דא? זאגט דער הייליגער ספר חסידים אזוי, אלו הסופרים, דאס זענען די שרייבער וואס שרייבן הייליגע ספרים, המוסיפין תיבות או מחסרין תיבות, זיי האבן געוואלט שרייבן עפעס א גוטן ראשי תיבות פאר זייער נאמען, right? So למשל א מענטש הייסט יואל, און ס'איז געשטאנען יעלה ו ודאס אכמ און עס נעמט ער א פסוק פון די תורה, און ער טוישט עס ארום, ער לייגט צו א אייגענע ווארט, ער נעמט אראפ א אנדערע ווארט, אבי ס'זאל שטימען זיין נאמען געשטימט דארטן. דעם מין נאמען זאל פארפוילט ווערן. פארוואס אז דו נעמסט דעם נאמען און פארדרייסט מיט דעם די תורה, וואס קען ארויסקומען פון דעם א שלעכטע זאך? מ'רעדט נישט סתם אז איינער מאכט שיינע מליצה ווערטער. אז איינער נעמט א דבר, די תורה אליינס, און ער טוישט די ווערטער פון די תורה וואס ער האט געזאגט, פאר אנדערע ווערטער, ווייל ס'זאל שטימען מיט זיין מליצה. איז א פראבלעם, ווייל וואס איז אויב איינער קוקט אריין נאך ביים ספר, זאגט ער, אה, די תורה זאגט אזוי און אזוי. ס'איז דא א פסוק אין די תורה וואס זאגט אזוי און אזוי. איי, די תורה זאגט נישט אזוי, נאר יענעמ'ס נאמען האט זיך געספעלט מיט א גימל אינדערמיטל, האט ער געמוזט אריינווארפן אינמיטן דארטן גחן. האסטו געהערט אזא זאך? יעצט מוז ער גיין גרעפצן א גאנצן טאג. וואס איז? ווייל ס'שטייט, ס'איז דאך א תורה, איך האב עס געזען בפירוש. שטעל נישט צו דיינע, כ'האב עס אמאל געהערט פון רבי יצחק לעבאוויטש פון וואודרידזש, אז ס'דא די מענטשן וואס האבן זייערע agendas, און זיי זענען busy צו, זיי האבן עפעס א agenda, זיי ווילן מ'זאל דאס און דאס, טרעפן זיי א פסוק אין די תורה, און דאס מיינט די פסוק אין תורה, אז אז דיינע agendas, לאז דיינע agendas, מיש נישט אריין די תורה אין דעם. האט ער צוגעענדיגט, און דאס מיינט די פסוק דא. אבער פאר דעם מעג מען עס יא, פאר דעם איז עס געמאכט געווארן, מ'זאל ארויסברענגען פון דעם שיינע גוטע זאכן, אבער פארדרייען די תורה דאס טאר מען נישט. אלו הסופרים המוסיפין תיבות ומחסרין תיבות, זיי לייגן צו ווערטער נעמען אראפ ווערטער, און מכוונים, זייער כוונה, intention איז נאר, לרמוז שמם צו קענען מרמז זיין זייער נאמען בראשי שיטות אין די ראשי תיבות דארטן. כי בשביל שמם הנמאס פאר א מיאוס'טער נאמען, יחסרו תיבות, עס אראפ נעמען ווערטער או יוסיפו דאס צונעמען או יהפכו דאס איבערדרייען, עליהם נאמר האבן זיי געזאגט שמם מכיסו, דעם נאמען וואס דו ביסט busy דיר צו connect ן, ענדערש מעק אויס דיין נאמען און לאז די פסוק געהעריג לעולם ועד פאר אייביג. אבער אונז זאל מען האבן א גוטן שם כתר שם טוב עולה על גביהם, זאל מען האבן א גוטע שם ברוך השם לעולם לעולם, אמן ו א happy געזונטע פאסט, און אונז זאל מיר האבן גאולה שלימה במהרה בימינו, אמן ו אמן.